санна дуй, чӀогӀа цӀий дезаш къам ду. ТӀеюху шайн шолгӀа хача яцахь, импери еза хан. СССР йолчу хенахь ас хийла хӀу ой, хьан тӀеюху шолгӀа хача ма ца хуьлу, зато нас весь мир боялся. Боялись, значит, уважали. Цхьа кухни, хьо кухни чу вахча мебель яцара, кухонный мебель, тӀеюху хӀума яцара, СССР любительш хуьлу кху чу. Всё равно дуй, дуьне шех кхоьруш ду хилла бохуш, езаш ма ю царна СССР. Цхьа цигахь дика хӀума ма дацара. Ну, весь мир боялся. Что ты хочешь? Потомки монголо-татаров, кочевников. Больше у них ничего нету. У них в крови это всё. Потомки. Просто белая кожа у них, а внутри всё это монголо-татарский кочевных народов. Жестокость, егеми. Иза тахана цхьа жима Ӏедална дуьхьал реза боцуш видеош хӀумаш хуьлу-кх. Туьканахь массо а даздаллий, хӀара хиллий, нах бойуш буй. Цхьана дас, например, цкъа а ас гӀазкхичуьнга хезна дац-кх, бехк боцу нохчий байина-кх цара, бехк боцу бераш байина-кх вайчара бохуш дуй. А саммо царна къахетар хӀун дара? Ой, наши ребята 18-летние погибали. Тахана оцу Украинахь дойуш долу адам гуш дац. Туьканахь даздала хӀума дуй, тӀом бахьанехь дукха хӀума даз ма деллий. И ду кхарна. ТӀом сацабе ца бах, бойуш болу нах сацабе ца бах. Мехаш хьаладаларна реза бац-кх уьш. Ну, это опять же так, мизерный ю-кх уьш количество. А в основном реза бу, Ӏа тӀехӀитта боху. Ядерный гӀирс тоха боху. Иранехь йолу бунт подавить де боху. Кровожадность, это, чӀогӀа кровожадный бу. Бусулба нах ца беза-кх шуна хазна санна, там доккхун ду-кх. Маршалла ду, Маршалла. Араб вуй хьо? ХӀумма дац, хӀун ду цигахь, ламан хӀу? Маршалла ду массаьрга. И бусулба нах чӀогӀа ца беза кхакхана, да? Трампчун хӀума ду. Ца беза аьлла хӀара, масуьттаза аьлла, Ӏадбит и бусулба нах, уьш. Вай уже тоьаш ду, хьекъалчу даьхкинарш. Кхин оьшуш дац вайна, уьш берриге хьекъалчу бахахь. Уьш, вай аьлла, хьошалгӀа яккха стаг воцуш, бежи ваха стаг воцуш, дуьсур ду вай дона. Ӏадбит и шайн, дин чохь дика бу и нах. Нийса дац и, шуна хӀун ала? Суна нийса хета-кх, дац. Вообще палхе ма боху, дац. Хьан тӀера Ӏадовла. Ас цхьа дийцира тхо, цхьа хьалха, цхьа шу дийцинера иза. Цхьа начале 90-х, керла цӀа доьгӀнера, отец, да, керла керт, аса, тӀаккха хьалха керла деш хилча, вай цхьа цивилизаци гӀерташ дара вай, тӀаккха и шайга канализаци, массо а ма хила ма яздац, вай, иштта, тӀехьа ма гӀал сортир йоцуш, короче, иштта хӀума дийр ду вай, аьлла, хӀунда аьлча, ма лам чохь цхьа метр а, ахка ма аьхкан тӀулг тӀе ма нислой хьо, вега йоккха хьошалгӀа ма ца яхна, Хабар ас дуьйцу долу ца деза хьо, вуьйр, система иначе а хуьйсу. Короче, а цхьа метр а хи лам тӀехь хьо тӀулг тӀе нисло, вега кӀорга ца яхло, короче, и движение. ТӀаккха и хала, короче, яккха а яьккхина, массо а хӀума а йиттина, отбойник, йоккха топ йиттина, яккха а яьккхина. И дӀа озош вац, и говно вац. Оьцуьнца иштта, и вешан дӀа а кхойкхуьйтуш, вай дӀа а ийзоьйтуш, короче, иштта, йийр ю аьлла йинера и система. Юха и совет Ӏедал юьйхи, массо а ма юьйхи. Короче, нохчий баха а хойши, гӀазкхий бойди говно озош хохкуш болу. Цхьа вообще пал хилийх, да, цу хенахь чӀогӀа, иштта образование пике ма ярий вай, да, дешна нах бар, хаза дика балха хӀиттина нах бар, да, и тайпа машинаш хохкар йолуш нах бацара. Короче, хӀуъа дичи хӀуъа ца гӀуш дац, и кхайкха, и юза а юза, и чуьра и ясо таг ца карош, олу йиллина дицдер ца ло суна. Юха цхьа цементовоз ерг вац, цуьнца договориться а дина, а Дела да хьуна ва эхь хетахь. Айса хохкур яра иза аьлла, отец, да, суна и хӀума лело хаар дара. Короче, да, знак сан хьуна и шланг хьалацалахь, и шланга айса лелор яра ас, короче, и дӀа ца яьссиш ца яла, ва хьарам бохуш, хала дехарш дина, короче, да. И цементовоз тӀехь волчун яьссийтина дагадогӀу суна иза. ХӀинца хӀун ду хаьий хьуна? ХӀинца вай шадерриш хаза бусулба ду, хаза охьахецна мажош ю, деш мекъаш ду, алхьамдулиллахӀ, иншааллахӀ ду. Тхан юьртахь шиъ-кхоъ говновоз юкъа хохкуш ма вай тхуна. Уй, да, да, ма боккха болх бо. Айвалла. ТӀаккха хӀорш дин чуьра арабахар опасно ма ду, цундела боху со нахе, гайре, дӀа вир араяьр йолу хабарш ма дийца. Аша дийцина хабарш тоьаш ду. ГӀаьхьа нах кхеттар бу шуна, хьекъал дерг чуьра арабахар ву, бизнаш бежа Ӏуй Ӏад бита итт чохь, уьш вайн безаш бу, уьш шу тӀехь хьекъал чу балийча, вай гӀуллакхаш чӀогӀа тиша хир ду. Вай до кхиболу нах чу кхойкхуш, юха и суьйле хьан кхойкхуш, юха цхьа суьйле хьан вало везар ву. Юха тӀаккха и цо бажбажо бу, юха цуьнан кӀентах молла хир ву, юха по второму, третьему циклу дӀагӀур ма дай вай, кхетий хьо? И ду-кх, со реза ву-кх оцу хӀуманна, иштта долуш ду-кх и. Дера ламанхо, и эволюционный лами дика вахьбиллара, го тесса юха а цу тӀе кхочур ду аьлла. Къамел доцуш, и эволюци а йоцуша, обратный процессах хӀун олура цара? Деградаци тӀе кхачам бу, уьш массо а дӀаболабахь а ма бара. Атавизм. Да, да, да. Возврат к прошлому. Абу, жуьгтийн маттахь, и Абу, Аба догӀун. Аба хилча, церан да хир вара-кх. На, Аба ду церан дуй? ХӀа, Аба, да ву. Близкий къоман ма дуй уьш, безахь, ца безахь вовшашна. И шалом алейкум, и салам алейкум, и замал тера ду церан дуй? Ду дера церан хӀинца. Шалом алейхим. Даже хӀинца хьалхе пайхамар Делан салам хиларг олура, хӀинца саллаллаху алейхим, алейхим салам. Жуьгтий алейхим ду-кх оцу юкъахь. Свободный человек, да, ответ муха ло жуьгташ, да, церан приветствие, и хаьий шуна, цхьанне суна ца хаьа. Салам. Дукха хьолахь шалом аьлла чекхдоккху цара. Аха. Дийца. Дийца, дийца, нани. Абу Араб, тахана хьан сехь ник тӀехь, ник тӀехь вега вац. Он сегодня назначил вождём православия главного. А, хӀун дуьйцу, а? А. Оха чу лелхаш болу иш бац будулача. Оцунах мел чӀогӀа кхоьру хаьий хьуна, TikTok чохь цхьа дош ца олу цара дуьхьал, да? Да, значит, уьш яйга цӀера хьан чу лелхаш хӀума ю-кх. От имени Русской Православной Церкви назначается вождём православия, аьлла, тахана. Ага. Кирилл, Кирилл лидер вац. Кирилл фюрер кхайкхина, да, дехка чу тесира со скрин. Яндекс шая. И суьйли муфтин достоин, достоин, боху, медаль луш гина шуна? Ну, ца гина. Собар, да. Сон гина, и достойный ву, и медаль йохуш боху, да, и А кхин хӀун дара хаьий хьуна, Джамбулат вацара, вара, вара иза. Цунна медаль луш дийцинарг дагадогӀий хьуна? ХӀа? ХӀа, дила гудар ди дагадайта. А, дӀавала цунна вообще хьаьвзина, и ву яра церан заклинаниеш яц, латинский заклинаниеш яра уьш, Аксиус бохуш, да, цхьа ву бегий папуьйш, да, хором Аксиус бохуш, медаль ма елира цунна. Массеран ужин йолчух тера ду дӀа йоьдуш. Массо а виццах. А, шу Европехь 2 сахьт хилча, ланч олу цунах, и хир ю шу. Делахь, цхьаберш хьан чу боху, юуш хӀума а йолуш. И дӀа чат рулетки чохь хуьлуш. ХӀуш дууш, пиво муьйлуш, делахь ма тиша хуьлу положение. Хаза ца хуьлу. Ну, TikTok чохь, TikTok чу волчу хенахь, цхьацца йолу роликаш юкъакхуьссу цара. Цхьа ши накъост ву гӀазкхий. Вай ша ма-дарра, ша ма-ярра Россия гойтуш цхьа блатной эшарш юхке, халха буьйлуш цхьа ши гӀазкхий ву, цхьа ши мужик. И вай Ӏалуш цӀенош ду, цу цӀенош чохь и музыка а йолу, и халха буьйлуш дац. Ша ма-ярра гойтуш ю Россия муха Ӏаш ю. Шайна эхь ца хета дац. Оцу украинцаша схьагойтуш йолу чарт рулеткаш яц, оцаьрга кест-кеста хьожу со, и быдлятина цара. Примерно 90% бех бу уьш, божа верг, зуда ерг, 90%. ЧӀевехь хӀума яц церан, багахь цергаш яц церан. Иштта, бергаш хир бац иза, но дика показатель ю иза. Чу боху уьш. Абсолютно коьрташкахь пурга а ю, пустота. Извилин нету. Яркий картина ю-кх. ХӀумма а эхь ца хета царна. ХӀинца и чат-рулетка по всему миру дӀахьийзаш ма ю иза. И зуда ерг полностью донбасский быдлятина ю-кх. Донбассехь уьш хӀетте-ветте и Путин боху мохь баьттина йолу и зударий, и массо а оцу хенахь с 14-го года полностью цхьа деццо ца долуш, со цӀахь мел ву, цаьрга хьоьжуш ваьллина со, йолу церан деградаци хьа а гуш. Йоккха быдло ю. А цу Донбассехь берш вообще оцу коммунизмом, хӀинца и церан оцу чуьра и коммунизм дӀаяьлла яц. По сей день Сталин, Ленин, массо а, массо а ерундаш. И йолу, и чалх оцу коьрта чохь йолуш Ӏаш бу-кх уьш. Иза дукха доккха хӀума. Кхерий Сталинаш дийнахь массо а юкъахь открыто любой къоман оскорблениеш на государственном уровне телевизор чу хуьлий, даже мультфильмашкахь хуьлу-кх хьо хьаьжча, дуй? Аса волу. Американцаш я европейцаш я чурка аьлча, цунна оццул хала а хетар дацара, хӀунда аьлча дуьнен тӀе мел йолу прогресс, массо а придумать йина Ӏаш къом ма дуй, шайн культура елахь. Дукха изобретенеш хӀумаш ю-кх церан. А кхерий вайчул бахьа цхьа хӀума яц изобретать йина. Кхара чурка аьлча дуй, тӀаккха, чӀогӀа обидно хуьлу-кх суна. Область, у вас кишлак там, на ишаках там, езжай свой кишлак, бохуш бу. Я-то поеду, у нас кишлаки-то хоть более-менее. А ты поедь в русскую деревню. Полностью вымереть йина, деградировать йина лаьтташ ярташ ма юй. И шайн хӀума ца го-кх хӀара, дуй, дуьненахь. Любой къом оскорбить кечбелла Ӏаш бу-кх. Просто дуй, да, на государственном уровне. Если представь, да, цхьацца канал хӀумаш ю сан американский, вукху цхьа гӀазкхи вуй, цо иштта негр аьлла дош аьлча дуй, дагах прямо цхьа оскорбление санна. Ну, хаа чу вуллур вац, но хӀара хир ду-кх цунна неприятность. А кхузахь нормально это всё. Тара хетий хьуна? Оскорбить чурка назвать. Тара хетий хьуна, цхьацца болчеран? Кхо тӀулг хьокхуш, шен буха йохуш, хьажа а ца йохуш, нехан нахана цхьа хьехар хилча, иштта гӀаз кхин гӀалгӀа. Идеологи цхьаьна йохуш хета суна, террор ю. Ну, царна хӀокхерна кхин чӀогӀа ю, царна уьш нах ца хета, чуркаш. ХӀокхара кхин лекха хета уьш. Тахана официальный Яндекс чохь яздина аса, дала дехьа чукхоьссира кхин цхьа скрин. Кирилл хӀун яздинарг, назвал Путина вождём. Немцойн маттахь вождь мила ву хаьа вайна. И то православным вождём. Прямой хьагойчар ю цуьнан цхьа ролик. Это сегодня просто блаженство. Православные губернаторы, православные хӀун яздинарг, мила яздинарг. ТӀаккха кху чохь болу даже бусалба нехан сий дац деш, цхьа а шуьш, цхьа половина хотя бы дуьйцу боху тхо, дуй? Открытый шовинизм. Вукхерий хӀокхерниг, ну, пока хӀокхерниг чӀогӀа бу. Айдал хӀорга ду. С возвращением, Будалака. Хьан веана шуна, Будалак? Хьан латве? Мел Блудный Будалак. А? Мила вуй боху? Макс боху, Будалак вац, пропавший. Блудный сын. Терхо чохь волчуьра хоттур дара суна. Чохь волуш со къамел деш, юкъа эккха йиш йоцуш, меттиг ца болуш Ӏийра со. И йолуш йолу цо спецслужбашкахь хилла вуй, хӀара вуй бохуш, 93-й. Чеченская республика цхьана деш юкъахь Ичкери ца элира цо, и цунах и муха хуьлу, Чеченская республика, оцу юкъахь хилла ву ша бохура, но Ичкери дош он вообще не потребил. А подчеркнуть дан дезаш ма дарий ахь. Хезаш вуй ахь, Теркхо? Сан бала болуш хӀума дацара просто. Сайн ойланаш хиларх сан. Свободный оцу YouTube чохь хӀинца буквально цхьа ши-кхо де хьалха Кадыров Рамзан могуш воцуш вуй, цигахь совещание ца хилли, туда-сюда аьлла, кхара вой айанчул тӀаьхьа. Оцу и шен пропагандист Сани гӀала машен чохь Ӏаш, цхьа спортивный куй тиллина, Кадыров къамел деш, тидам бира ахь, цуьнан и шапочка бац, цхьа серый болуш барий, оцу тӀехь нисхье юкъахь йолуш Ӏуьллуш борз яра цуьнан оцу тӀехь. И хӀун дара техьа? Что за прикол? Или цунна хаа ца хууш тӀетиллина цунна цхьаммо и куй, или он троллит. И момент тидам бина аша? Цуьнан дрон ю дехьа сехьа борз и чучелаш йолуш. И ца гина хьуна, дӀа хӀун дуьйцу? Суна гина яц, тхан интернет чӀогӀа редкость ю яра. Аса йиъначу моментахь со шуна юкъа вогӀу, тӀаккха оццул кегарш дан кхиа ца кхуьу суна. Линчи, дрон ца гина хьуна цуьнан? Дехьа сехьа борзлой чучелаш йолуш, дрон тӀехь хьайна Ӏаш сурт ца гина хьуна? Гина, но уьш, хӀол, аллегория ма ю, ел берзлой ма ю уьш, дийна берзлой ма яц уьш. Иза как бы, иштта, иза цхьана агӀор, оцу агӀор как-то можно протрактовать. А хӀара шуна гина, гур ю шуна хьалехча. Буквально ши-кхо де хьалха, я не он цо, за рулём вахи, я живее всех живых, туда-сюда бохуш. Коьрта тӀехь болу оцу куйна тидам беш. Французский матта ма алла, Франция ма алла, и куй оле, куй али, хӀума ма алла, Франция кхача. Французский куй бара цуьнан коьрта тӀе беш берг бам. Чин хийтира суна, байракх тӀера борз кхуьссинарг дӀа а яьккхина, дӀа а яхийтина, Шен коьрта борз йолуш, и куй тӀетиллар. Цхьа тамашийна хӀума хийтира цунна. Или это троллинг был, или цунна шена ца хаьа, цу тӀехь йолу шен куй. Цхьаммо тӀетиллий цунна, хӀуьттарий цунна. Иштта-м ца хууш берзий болу. Тхан или изоляция дено-дено. Макс, как ты попал в этот канал? Как ты нашёл этот канал? Откуда узнал, что это канал? Можно узнать? Де дика хуьлда массеран, хӀун ду Европехь, муха Ӏаш ву? Да как нашёл? Да я не особо-то в этих чатах бываю и интересуюсь. Так, случайно. В Ютубе я увидел, что есть такие активисты чеченские, и заинтересовался. Убар. Это профессиональная этика у меня такая, журналистская, журик. А, ну тогда интересно будет твоё мнение о канале, как тебе веяние такое? Рассказывай, где пропадал. Трамп арми ца ваьккхина цигара. А те, шайга гар воккхуш. Ну, это больше этих касается, латиносов, мексов. Иранские ситуации обсуждать имеешь? Я последние эфиры не слушал, некогда было. Ла илаха иллаллах. Саламу алейкум, маршо. Ва алейкум ассалам ва баракату ва рахматуллахи. КхидӀа ма ца хаьа суна. Хьо ма дӀавайна, кхин хӀума дац цигахь. Могуш-мегаш. Да всё в порядке, просто занят был. Шуьга хӀун ду, хӀун ду кел? Нормально, кхин хӀума дац. Что-нибудь творческое, новое есть? Да как тема зайдёт, что-нибудь почитаем. Свежее что-нибудь надо. Да, надо что-нибудь на злобу дня написать. Я меряю щас, о чём. Под настроение почитаю. Здесь информация пошла, что ты женился. Бакъ дуй? Нет. Не до этого было. Жениться уже къан ма велли уже. Твой пророк 53 года на молодой женился, ты что, подвёл? Да, на девятилетней женился в 53. Ты по сунне, короче, можешь тоже. Ленин хеннар хиллакх, Ленин 54 долуш велли, я так. Дедушка олура цунах даже. Массара. ХӀинца суна-м ца хета со дедушка ву аьлла. Цул воккха ву со. Со жима волчу хенахь-м хетара, 40 долу стаг. Ӏена воккха стаг хетара. Делахь, хӀетахьлера поколенеш вайна дика хетахь, ца хетахь, ду хаьа цунна. Дика-м хилла, хӀинца ойла еш Ӏа со. Армех цӀа виъча воккха стаг ма хетарий хӀетахь, армех ван цӀа виъча, 20 шо хиллакх церий. Просто оцу баккхийчеран бага хьоьжуш Ӏарх тхо. Цхьа гӀуллакх эр дац теша цара тхоьга, дуй, тхо лара а лаьрца, цхьа ца хуьлий, дов де, вовшех хьалха дийла гӀерташ, но хазахетар боккхуш стаг хьайга гӀуллакх аьлча. А хӀеза, цара телефона хьажа а ца нисъе, суна ца хаьа аьлла, хьажа а ца хьожуш хӀун хилла дуй, човха а вай, витаг кегийрхо. Оцу хӀуманна тӀехь мелла армех верг цӀа варе хьоьжуш, уже екъа лаьтташ хуьлура цунна форми тӀехь, фуражка сахир ю, доьхка сахир ду. Всё равно цхьа вон поколение ца хилла хьуна хӀетахь. ЧӀогӀа хазахетара цара гӀуллакх деза, царахь гӀо дуьйла аьлча. Просто счастье яра-кх. Кенди, хӀун деш ду шо, хӀун тишина? Суьрлику. Работаем, Айса. Работа не волк, бохуш. Тоза, хӀун боху? Эц, поди, принеси, уйди с глаз долой, бохуш, иштта боху. Оцу къахчу юкъа вус кхузара хи ма лацало сан кемшах. Вай цӀахь санна хи дац кхунна цхьана. Руду да. Со ву цхьа крайний квитица цхьа боьха болуш. Да, ша хи ду цхьа вожуш. Шу долча дуй хирмай? Тера ас краник чу ца молу ас, бадаг еза ас. Чайника вишна уьйцуш хи ду лелош. И краник чу дерг бал дегаз хета сон бадаг деза. Ца вел молчи. Дела, вай цӀахь санна хиш дац кхунна цхьана. Хьай, хьайвал валаш вуй ханна тенца хамалиш. Цхьа минерал ца ецо. Айса, схьакхечийна? Новкъа ву со. Машен дӀагӀоттина са долуш. И тахана Ӏуьйранна, вайн нохчийн дара эцу Ӏарбошна дӀа хӀунда делира ахь? Делла ца, делла ца. Тхан даар, тхан даар Ӏадита аьлла, дехьа Ӏа ваьлла, тхан даар Ӏадита бохуш. Тхан жижиг гала Ӏадита. Хаттар ло йолла ца вухия. Вистала ца вуш. Алла со хатта бу. И, например, хӀо Россия ву со, хӀокху мала хи дац ларда. Вай цӀахь долу хи, до того, ойла и бертка дуй. Вай дола долуш ойла еш дегӀ дуй гӀайша. Шун ийман да киза йон белго. ЧӀогӀа дийца, Ӏайса. А дийцург къасталон, Ӏайса. Вай цӀа долу хиний кхочуш хи дац бац цхьана Ӏамал. Ойла и бертка ду бац вай махка. Дуккха уьш цара дех ма ду. Тома удмуртийн маттахь къамел деш ву теша бохуш вара къаста ца луш. Удмурташ ма буй хьо вала метта? Удмурташ бохуш. Вара хим дац яц хӀумал. Вара хӀу до ма. Ло да а, тхо кегий долуш вала ло чӀогӀа дуур. ЧӀогӀа хаза, аса минди ду и нет керла диъна ло хилча. Дам дон кхуза и мел деза. Хьай царна цхьа жима дӀахьо, дӀавуш духкур ду а догӀу. Каток хӀума а да. Лор, а бо дац арбошин нохчи даар. Ца арбошин дац ла. Ахьа дукха чӀогӀа сан дагадогӀу ахь, тахана Ӏуьйранна тхан хьонка а Ӏадбита, тхан жижиг гала а Ӏадита, тхан юьхьаш, баӀаш а Ӏадита боху. Кхин а ум е бара, ас нийса ца бац шу. Шу дикан ду, лелдош. Хьо кхин а амаш цӀийне туьха дехьа а ваьлла, лаххьина тхан мел йолу, тхан ценный мел долу хӀумаш хьаэца, и хӀума доккхе вай обычно. Вай цхьа ваьлла волу геройна, и туьха дехьа а ваккхий, и шайна вуьйцу. Со бардал а нийса вац. Например, баӀаш бу, баӀаш уьстагӀ, уьстагӀ чокхо беш бац. И чоконах беш, и стеннах беш балахь, и тха вара деш, и даар схьадеана ду, и даар. Тхо эс даар тӀехь ду. УьстагӀ тхуна байтан бу, тхо бусулнан. Ма дийцан вара. Вай, дар хӀоц тха. Вара дайшка дуьйна дахь тхо, хьакхи мича метта дина. Дуьйна дахь бусул болах, бацана байтан. Ибрахим, Исмаил бош, ца везан. Мурса хилча. А Кавказа хилла дац уьстагӀий? А, ца хилча тера ду. Бусулбане дарш Ӏаддит бац нийса. Хьо, Кавказа. 2000 шо хьалхара истори йиш вуй Нохчийчуьра. А калмыки муха кхаьчча, вайн тӀехдаьлла дахана я полётом? Шун массарна хууш ду-кх и уьстагӀ муха байтан. УьстагӀ Россияхь хуьлу, романовский, короче, чӀогӀа. Эса самер дон. Орга журналаш тӀехь шорта дийцарш дон, нохчий. Ахь ца динехь шу дас, я дедас цхьамцхьа мо заказ дина хилар дон. Уьш лахьа да, эс тӀехьа шорта дийцарш дон, тӀекхуьур ву. ЦӀеллиг цӀа а вара дайшкахь, цӀа а хьакха, нохчаш лелийна яц, нохчий даар дац хьакха. Нохчаш уьстагӀий, бежан, говр, и даарш, вот цержиг диа нохчаш. И кхечарна дӀа ма ло дукхавага. Сани даш да лора, я гуйн нохчаш цӀа кхин яц, ба тӀаккха нохчий дайна бусулба хуьлий. Нохчий митца 200-300 шо хьалха дуьнен чу ца бойлий, нохчий болу масийтта эзар шершара дуьххьалера дуй те аьлла, уггар древний къам ма ду нохчий дукхавага. Хьуна ца хаарх. Суна хаарий. Хаарш хилча да, хӀунда дуьйцу хьара? Вай вара, хьо хьакхи мичахь меттехь гина хьуна? Хьан вара дас, я сан вара дас, хьакха мичахь меттехь? Ферманаш хилла вай хьакха йолуш? Я акха хьакха юуш хилла вай? ХӀун хьакхош йиъ вай? Гуттар а бежан, говр, гомаш. Уьш кхаба-кхаба, уьш хилла-кх вай, вара дайши. УьстагӀий, гезарий, бечаш, гӀезаш. ХӀара ден тӀе а хӀоттан, бежи веанча, висина вара Ӏийса, нохчий истори хӀунда ца хаьа бохуш, Ӏийса ма веш, хьан дича? ХӀара Султана вешин кӀант вуй те моьттуш шек ваьлла со хӀинца. Ош, цхьа ма бу, цхьана даьхкина, раз-разный ярташка ваха ховш, ош бегге цхьана юьрта бежа Ӏой уьш хьал ма дац, бес-бес ярташка ваха ховш. И цхьа деб буьйлу кхина. А ца хаьа, нохчий истори ван хуьлу ма дац. И нохчий мел долу ценный хӀума ца, и дӀаедош Ӏедал ду-кх. И царна дӀахьо-кх. Иста де лор. Лаьмнашка хьакхарчий яжош. Лаьмнашка лила муцала. О, иса, иса, иса. И забаренна хьагӀо цхьа меттиг елахьара, и юьхь дуьхьал етташ, шен сийхара дара хьуна. Дела лор, аша хӀу дийчи, уьстагӀ тхуна баттан буй хууш ду вайна. Тхуна ца тхуна хаац, ма цхьа ца хууш, забаренна цхьа герой волий. И той шен музыка тӀе кхоссе дехьа воккху аша. Шу иштта постоянно къоладеш сур мац. Ма де дита Ӏад, нохчий даарш Ӏад дита хьо дукхавага. Уьш ма дица, эс юкъа ма детта. Ма даха уьш дехьа, уьш мукъе Ӏад дита. Шу дара Ӏуьйра хьонка хӀун яздина бохуш. Хьонка вара дайшкахь дуьйна дӀа, нохчаша вовшах биттина бу, лелийна бу цара бууш. И тхуна Дала хьалаболуьйтуш ма бу, и цхьаммо дӀабийна бан. Вай тхуна Дала хьалаболуьйтуш, и кхечарна хьарам бина болуьйтуш хьуна, я кхечийна массарна а бай хьалаболуш. Нохчий даар ду-кх и. Ахьа хӀинца иза дий? ХӀун ду вай? Ладно, вай хӀун ду вай? Иза дӀало вай царна. Иза дехьа доккху вай. Хьонка дехьа боккху. Ца ло тхуна ад буьту хьонка да ца кхоьхьуш. Хьо хӀинца ма ву до дехьа, эца дӀакхоьхьуш хӀинццехь. Тахана Ӏуьйранна дуьйна бӀаш дехьа бехе ахь, уьстагӀий дехьа дехе ахь, хьонка дехьа баьккхи. Лор дехьа ца баьхкина, ша болчу Ӏад битийша боху, шайн ум лохийша кхин. Европехь болуш ма бу, да, цунна хӀун до вай, да? Европехь бег. Дела, европейцашна хӀинца бен и бовза болабелла бац, хӀокху вай нохчий схьабаьхкинчу хенахь бовза-кх царна иза. Я Ӏарбошна, я афганашна, сирийчна цхьанна дена бовзуш бац, хӀокху нохчий хьакхаччалц. И Дамаш чуьра, и Дамаш дастош Францехь нах арабийлина меттиг чу-кх хьан дийцарехь. Хьонке хьожа яьлча, хьан газ яьлла моьттуш. Европехь бехк штраф туху хьайна. Видеош гина на уьш. А? Штраф тохал баккхахьа, тӀаккха бехкахьа бац, хьайн оьшшу цхьа ши кийла баккхий Ӏад и. А Нохчийчохь тоннами къаьда хьабо чекхболуш бац, разница вон уже. Йо, дукха воккха, акхарой воккха хец ма ю, вай санна топ туй Ӏуьнкур йоккхуш ма яц. ХӀокхахь де буьйцуш ю. ХӀокхахь хьуна акха ча адаман тӀаьхьа йолуш яц хӀокхахь. Адамега хьежа а хьоьжуш дӀавоьду шайн новкъа, къаьхка а ца къаьхки. А вай долчохь топ туй Ӏуьнкур йоккхуш ву акхарой. ТӀаккха вайна и хьонка мелла баа болуш бу. А хӀокхахь эца акхарошца баа битина бу и хӀокхахь. Акха ма хила боху, акхарошна дакъа кхачийта боху. Ма баккха 10 мешок. Хьайн ши-кхо кийла баккхий Ӏад и хӀокхахь. Европе кхаьчий, ши-кхо кийла хьайн хьагман баккхий Ӏад и. Иза ас мах бел эца эца баа мегар барий? Дера мегар ду, кхо Ӏарбошна дӀа ца беллехь. Ша бухкуш волчух тера ву. Ӏарбой причём бу? ЧӀогӀа хета вац, Ӏад бита боху шен хьонка. Ва и тхан хьонка Ӏад, тхан баӀаш Ӏад бита бохуш, хьо и массо а дӀакхоьхьуш ма ву тахана Ӏуьйранна дуьйна. Шу дика ма бара ас, тхан баӀаш а буш, тхан хьонка а буш, тхуна дуьхьал долу. Шайн нормально яа хӀума езахь, сехьа долу. ХӀун да, гӀазкхий газелина, духарна, дукха долу хӀуманаш хӀун до вай тӀаккха? ГӀазкхий ма ю газель, Ӏад хӀунда ца йитина царна? Церан ма ю и? А сразу 5-0 ма ю. ХӀокхара хӀун до, оьцуш ма ю аьлла, боху. Хьалха вай нах, Ӏийса, редиска юуш хилла яц, помидор юуш хилла яц. Дукха долу хӀума дууш хилла дац, петрушка, кхиерг, гӀазкхий даар ду бохуш, дуй? Тахана жараш дӀабо. ТӀаккха гӀазкхий хӀума магийна ма дац вайн, газелаш магийна яц. Двигатель внутреннего сгорания магийна яц. И хӀумаш ма ду вайн ца магийна. Американский ю сан машен. Вай, дийцарехь, уьш кхерал буьйхамаш ма ю. Уьш вообще. Цара динарг вообще мегар ма дацара хӀума. Машен шен луъу эцийша машинаш, Америкера эца, шайна Израилера эца. Шен хӀума дац, яхӀ-дита боху. Тхуна кхаьчча и ма хуьлу. Хьанха а Ӏадбита боху, машен мегаш ю. Редиска ма яа боху, гӀазкхи дар ду, тӀаккха жижиг-галла шуьнга ду. Сабар де, Ӏийса, нохчашка Ӏадита боху, я хознаш тихкинчаьрга Ӏадита боху, даарш, хьаьнга Ӏадита боху, ала? Маршалла ду шуьга, суьйре дика йойла. Ӏийса, Далла веза, маршалла. Джамбулат Сулейман поддерживать веш вала. Бусалба воцург нохчи вац бохуш Ӏаш волу. И поддерживать веш ву вуй? Мила? Связь дали. Ца кхийтира хьуна, Ӏийса, боьрша йоцу поддерживать еш ву йо? Мила ву, алийша, суна связь яцара. Джамбулат Сулейманов. Хьо бусалба вацахь, нохчи вац бохуш Ӏаш ву. Дела да, вообще вуза суьйцина. Ну, им ца вовзар хьуна, цо бохург поддерживать до я? Суна хӀун бах ца хеза. Отмазкаш ма ятта, Ӏийса, ас дӀа ма боху хьоьга, цо бусалба боцург нохчи вац боху. Маршалла ду массаьрга. Иза бусалба вацахь, нохчи вац боху, нийса дуй боху, ответить де. Аша ойла ца, вопрос делаш ойла ес. Эри позици мел скользкий хуьлу хаьий хьуна. ХӀара гина дац, суна хезна дац, суна ца хаьа, суна сайн шина бӀаьргана гина дац, шина лергана хезна дац аьлла болало. Скользкий ю позици. Яцара кхуьнан позици оццул скользкий, просто шен приход тухуш вара, моццал дӀаяьлла хӀума яц, Ӏийса. Не, аса в общем боху, личность затрагивать еш вац со. В общем. Суна, например, Ӏийса, бусалба валахь, вацахь, нохчо вуй, нохчо суна, нохчо ву. Шайн гӀиллакхаш, шайн Ӏадаташ лелош волуш нохчо вуй, шайн яхь, гӀиллакх. Нохчо ву-кх суна. Бусалба валахь, вацахь, папуас валахь, буддист валахь, суна башхалла яц. Ой, хьан къесто йиш ма яц, клиенташ ма беза, вайн базар хӀума болбеш бац. Къесто вулла клиенташ кӀезиг ву. Ахь къаствой, ахь къаствой. Со хьан къесто йиш, ас вуьшта вижим къам ду, хьо къесто вулла хьуна. Нагахь волуш волу клиент. Алле. Аса-м къастош вац, дийца. КӀирнах цӀа юхуш йолу бампер тайе цхьа веаш. Хьо бусалба вуй, хьо ваций, къесто вулла хьуна. Бусалба нах хӀунда къастабо? Вистхилахь, Шарак. ХӀумма дац, вистхилахь, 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 Санчо. Я Армагеддон, хьан вара бехке ду. Со вара, Санчо, Ӏийса, цхьа лёгкий тест яларий вай шинга? Реза вуй хьо? Хезий хьо? Санчо, Ӏийса. ХӀун бала? Цхьа лёгкий, цхьа ей тест йийр яра кхойшна, буквально, чӀогӀа ей тест ю иза. Реза вуй хьо? Тест, да? Вот чӀогӀа вон хета. ХӀинца хези со, дика хези хӀинца. Дика хези хӀинца. Дика хой шолза. Хьажал, Ӏийса. Хьажал, Ӏийса, хьо ву вогӀуш. Ӏин йистехь диттах тасавелла, аса Ӏин чу ваха. ХӀинца чу гӀур бохуш, уже гӀайла кӀадвелла лаьтташ. Ӏарбо ву, бусулба Ӏарбо ву, оцу чохь волу Буто ву. Оцу чунах кӀелхьара мила воккхур вара? Цхьа Ӏарбо ву. Ӏарбо бусулба ву, дин хьеха веана Нохчийчу. Цунна уллехь иштта уллера диттах тасавелла Ӏаш чу вожа волуш Буто ву. Халиф вуй кху чохь хуьлуш волу. Цаьршиннах. Цу шиннах кӀелхьара мила воккхур вара? Хьаьнга кховдор дара боху? Боху, боху. На этом кончились. ДӀаели полномочия. Нохчалла дӀаели. Деги дӀадели. Ца ели, знание ца ели. Ма веза Ӏийса списывать. Ӏийса жоп ло царна. Неужели я в тебе ошибся, Ӏийса? И шиъ тасавалийта веза, Ӏарбо важа. Шен къаьстта со Ӏаддавита ял тасавалийтар ву. Уьш тасабелла Ӏаш бу, чу бегар бу, уьш тасабелла Ӏаш бу. Диттах тасабелла Ӏаш бу. Ӏайнах чу войдуш ву ши, а гӀо ца даккха. Эца меттехь, прям доли секунды у тебя, 5 секунд времени. Цаьршинна кӀелхьара мила воккхур ву? Цхьаъ бай хьалаваккхалур вац хьоьга. Куьг хьаьнга кховдо ахь цаьршинга, раз куьг кховдо дезаш ду. Шиннах цхьаъ чу ца ву. Шу нохчий куьг кховдийна, шу кӀелхьарда хьалда гӀерта веана вац со хьалда. Шуна гӀо дан веана вац со. Цхьа Ӏарбой группе чу ма ца волний со. Всё, Ӏарбо чу вогӀийти. Тхо балита, тхо балита. Тхо бер. Ӏийса, ца хаьа хьуна, дац приход тоха, дац. Буто куьг делла хьалаваьккхина, вортанчу тӀаьрта тур дара кхин боьхамаш ма дийцала аьлла. Иштта жоп дала ца хаьа хьуна. Ай, Буто аьлла, мила ву ма ца аьлла, халиф ву аса вуьйцург. Алла, халиф аьлла, вайга Буто аьлла, хьуна дӀадуьйцург ца хеза хьуна. Ай, да, шу хеза, шу хаза ма ца хеза, шу ба. Йо, на би. ХӀинца далийта тӀаккха ответ, хӀинца далийта. ТӀаккха цо жӀов дӀайоккхур яра хӀокхунна. ХӀума дан гӀерташ. Йоккхур яра цо. Цунна ца вара. Тхоьш валахьара, дӀа а таьӀна, Ӏад Ӏийр вара и. Просто на расстоянии волу ден къамел дийцало. Ждо хӀунда ца до иза новости, биомаш ма йийца. ДӀадуьйцуш кхин. Потом ша аьллачунна жоп лур долуш кӀант ву, так что ловлуш хилалаш цуьнца. Дукха де нах цунна дов, хьуна дов, шу шиъ ладугӀуш ма вац. Хьо а вац, и а вац. Цхьатерра ву шиъ. Дера, ша волу ваххабит сацвахь, буьйхьа багале еш яра, ша болу исламистчий, террористчий. Эх, ещё как бы можно. Ну, и террористчий, исламистчий, ваххабистчий, кхакхабистчий, сепаратистчий беш. Хьо чохь хьан бекаш хилча, односторонний сацор ма дац. Ӏийса, хьо санна оьзда ма вац ша верг. Хьо санна оьзда вистхуьлуш велахьара, цхьа а проблема ма яцара. ХӀинца селхана соьга хӀокху чохь цхьа точканаш, запятойш ехкина яздинчо дац. Я просто не стал тут это озвучивать. Просто со тӀекхочехь хилча дац, и таг я ему не завидую. Со шена тӀекхочур воций хууш соьга яздеш ву в личку. А ишттачара собар кхача ма ду. Всё равно собрал ма веза, кавказчий хӀума хуьлуш. Ца оьшу хӀумаш. Ала, муха дарий, ала дош, дашо хьала дарий, хӀун дарий? Ала дисан дош. Муха хила дезаш ду хаьий хьуна, Ӏийса? Хьо оццул дац тилнешка шетуш, хьо цхьа къаьхьа де дац, хьо къамел деш вуй хьо? Хьайн цӀе, фамили, хьо мила ву дац, хьайн юьхь-сибат гойтуш де и къамел. Хьо цхьанна сий тӀе кхойчуш вуй? Хьо мила ву хаийта, хьо оццул къонах хилча? ХӀара бусулба нах буй, уьш вовшах а кхетта, и до фулейч, фазан, сазан, муьлш бу уьш? Шайхаш бац уьш, совца хӀунда ца бо? Они наговаривают на нашу мать правоверных. Иштта дальше маре яхана бохуш, наговаривать деш, пуьчча-буьчча хьаш бу-кх. Уьш совца хӀунда ца бо цара? Ӏийса, мелла хан ю суна хьо гуш волу, хезаш волу кху чохь, дукхаза ларам царна дӀагӀуш бу кӀентий. Хаза ларамца кӀелвац хьо. Лично ас ешшерг цхьа а Ӏиттар хӀума яц, хьуна просто забаре гӀерта со, ца. ТӀаккха, иш хӀинца, к примеру, иштта до исламистский группе чу вахча, шайн дагара дерг дийца хӀума да, дискуссина хӀунда ца хуьлу уьш кийча? ТӀе шет-шетти, бага етти, со-м цкъа а хилла вац оцу чохь, кхинаш чу бохуш, ютуб чохь гина-кх суна. Цхьа а мнени считаться ца до цара, цхьа дискуссия ца лаьа царна. И хӀунда хуьлуш ду, и хӀунда ду, хаьий хьуна? Йо, Ӏийса наб кхийтий, хӀо хӀинца вогӀур ву, наб кхеттера. Отключаться хуьлу. Свободный человек. И Ӏаддуьтур вара аса-м, чуьра араваккха ца хьийзош. ХӀаьта хьо волчча иштта дика вара хьо, хьо санна даш. Цхьа цементовоз лелае Ӏамадехьа, Ӏийса, хезаш валахь, цементовоз эца, на всякий случай. Даим и лаха лаьттар ю аьлла ца хаьа суна. Цементовоз, оказывается, шина гӀуллакхана лело йиш йолуш ю хьуна, не только цемент кхехьа. Уьш хьош долуш яц сан хьуна цуьнан. Что заранее эцар волу хьуна. Динчуьра ара ма вала, хьо вала а волуш. Хьо хьайн ла ма де. Директор, очистной система мила вохуьйтур вай, ламан? Йоккха ала ю. Ас дуьйцу. Ас дуьйцу. Ас дуьйцу кхеташ ма ву хӀинца. Цхьа паччахь дӀахӀоьттина. Джамбулат вайта мегар ду. Джамбулат вайта мегар ду, например. Это вообще. Всё-таки доьзал кхиош ма вай иза. Иза хьалха Европе кестта цӀа кхуссур волуш ву, цунна кхин вон меттиг яц. Цхьа бохкар ву ца беза и цунна. Санчо, хьо гӀахь, хан тоьхна кӀант ма вай, хьуна дагадаа деза гӀазкхий дӀа а бахана, национальный вай вопрос эдделчул тӀаьхьа, не, ван ва Ӏадар дац. Тхо гӀазкхий болчу дӀадоьху. Тхан дайша уьш хьийзийна, хьалха, ван дицделла ца делла ца хаьа, дӀабахана дукха берш. Уьш дӀа а бахана, я вай хилла проблемаш дерг ца йогӀу, некъаш цӀандан стаг воцуш, бордюраш цӀанъян стаг, цхьа а некъ таба, кхидерг, важдерг доцуш. Дерг нохчий хьекъал чу баьхкина баха вайшна, образованный, кхидерг, важдерг хилла, вахархочунна а дайна, развитый хилла. Иштта дӀадуьйладелча вай хилла проблемаш дагайогӀур ю хьуна. Проблемаш вай долчохь йоцуш, масана яра хьуна цу хенахь. Совет Ӏедал дохадо шайга шен де мел яхана ма яра. Ну, воккхачу кхета со, уьш бара цу хенахь. Уьш ца башар, хьо даиман хьоштах йоккхуш, бежний даржош хьабохуш нах бара вайн. Ну, даим хир ма дац, хьуна хаа ма хаьа. ХӀинца бо ма бу и нах, вот го, хӀинца гӀарта мажош охьахецна, иншалла, машалла, алхьамдулиллах бохуш. Ша сих-сих дуьйцуш долу, и хӀумаш долуш. И нах бу-кх вай, хӀинца эшча хьошт ду йоккху хьуна дац. Хаза вогӀу хьошт ду яц ю хьуна. Хаза бух бу хьуна, кхидерг, важдерг, бежи ю, дац, цхьа проблема яц, иза тӀедаьхкина-кх вай хӀинца. ТӀаккха хӀинца хӀун хир ду, юха 90, начало 90-х дала деза, ца деза, Ӏадбита беза нах и шай. Маьждигаш дина, короче, да, со. Деньги не пахнут, аьлла-кх цара. Да, да. Ай, ха. Ше хьанна лац я доккху жа. Ада Ӏадбит бе суда, ара Иса, кхеве гожве гвац, ос Ӏадбитур бара. Также и Дагестан шайги дин чу Ӏадбитур яра ас. Дера, кӀентий, с такой политикой мы государство не построим. Наоборот, государство построим, ну и вот с такой вот политикой. Иштта ба укхар долуш дац олар цини. ХӀокхарна ца хаьа, берриш шу генералаш дара. Со миллион первого ву шуна юкъахь бохуш, хабар дуьйцуш шен паччахь веача, хӀокхарна ца хии, паччахь президент веача, марздел дош дац дагардолуш. ХӀокхарна ца хии. ХӀинца, короче, чу мийра а беача, хӀокхарна дац, я за рулём бохуш веъний хӀокхарна. ХӀинца хӀорш дика кӀентий бу. Видео? И хӀокхарна цу проблема. ХӀокхарна главное маьждигаш дина, ламазаш дан, аьттонаш нисбина, и всё, хуьлма уьш дац. Ламанхо. Цу заман чохь вай поезд тӀехь вогӀий хьо цхьана? Ай, жи борсу цу вайнах поезд ца хихкина ас. Ага. Вахна дер, вахна дер, хӀу аллечу. Вай поезд чу муха хилар, кхечу поездехь муха хилар иза? Ца де, так вазар, вазари? Вай поезд, вай поезд, сотка, 200 метров дӀасабале доге дуй, тысячи километров дӀа ма боьди и поезд дуй, и цигахь гадит йорк, вай еш ма яцари. Астраханера хьайоагӀар и хӀокхул цхьа 100 метров, 150 метров Черлоне гӀоле хьовзе дӀагӀор и доге Россе гӀор. Вай гадит еш яр и. И гадит я кхин лур ма яц, эс промежутка. А там это сутками он едет, а хӀокхахь там за 2 часа он проезжает. Вай нохчий зударий проводничаш йолуш поезд шерхой, цо хӀунда дуьйцу? Вай, я ма яра иза? Так, вот. Ма бара поезд, Ӏайса лелаш. Хорошо, хӀинца а чун Гудурмесера дӀабуьйцуш хир, хир бу и цхьаъ дуй, цхьа Москва хуьлу. Гудурмесера до Нохчийчуьра аравала мел хан еза алахь, кхидӀа и мел бе сутками боьду и. ТӀаккха Нохчийчохь бех-беш бу ала гӀерташ ву хьо и поезд. И ца кхета со. Кхуьур ма вац эцу промежуткехь Нохчийчохь. Иза ас проводницо цӀа лелаеш ю хьоштах, шен цхьа режа. Кхетий хьо? ЦӀа еш яц. Нохчийчохь а ма яц, и Нохчийчохь гадит. Хезар, хезар. Да, валла, хезар, тӀе ца Бех-беш массара бу хезар, бех-беш. Просто вайнаш цӀанбан беш бацар, вайнаш дуй, развитый бар. ЦӀанбан беш бацар, суна дагадогӀу и хьал дуй, цхьа а ма цӀане деш дацар, некъаш дацар цӀандан деш. И цӀандан ахча делча, ший даже балха хӀуттур болуш бацар вай, хаза нехан санна кура кӀентий дара вай цу хенахь. Вот и ду, и суна, и хан дагайогӀу, оха хьегна бала дага боху суна, и хьошто еш, и машина ца карош дуй. Цхьана шаре дойла, короче, да? Кхин цхьа отдельно сортире яьккхина дуй, и важа юза а юза. И реально проблема шу ас юьйцург, цхьа анекдот дац шу дуй. А хӀинца нормально ду, кхетий шу, хӀинца вай бусулба ду, хӀинца вай маьждигаш ду, хӀинца вай говно вовшаш ю, короче. Полностью хьошто, скорее всего, цӀена хир ю. Из генералш долчера Аллах лай хилла кхой. Да, да, да. Кхетий хьо, хӀинца порядок ю. Хьала генералш долча, вай деш да, цара юмаш лело, дуй, каждый день долу, дуй. Хьала кӀигар сеч лелаш вара. Хьажа, ламархо, ас юьйцург 92-й год, 93-й год ю там, и хан ю ас юьйцу, Дудаев. Ну, цу хенахь мы ещё не совсем успели, хезар, цу хенахь гӀазкхий бар вай, хьоштул цӀа некъа дегна, цу хенахь вай гӀуллакх оцу гулдойла дацара. Цу хенахь хилларг удар гӀайгӀан ламархо. Иша болу гӀазкхий со всех вот этих коммунальных служб, со всех обслуживающих компаний шавиг дӀаваханера. ТӀаккха финансирование яцара. Поэтому мусорные баки стояли, канализации забивались, обслуживать некому было. Ахча луш стаг вацара, тӀаккха цхьа а балха ца вуьйдара. А в тех же поездах кондуктора, я тоже эти годы помню. Уьш вообще шайн обязанность йойуш бацара и кондуктораш. Такое ощущение было, что их только вот на работу взяли, шаьш хӀун дан деза ца хууш. ХӀинца бу вай поезд деши санна цӀена. ХӀинца вай поезд чохь хьакхало, кхечеран поездаш чу вало. Деши санна цӀена бу-кх вай поезд. Эцу хенахь ша Советский Союз яра там где-то, боьхалла йолчу там. Где-то цӀена яра, где-то менее цӀена яра, иштта поезд дуй там. Разные ситуациях, разные поездкашкахь, разные поезд бара, цхьа жима купе-мупе олуш дуй, экспресс олуш. Цхьа жима цӀено яра, хӀинца-м современный хир ю, новый поездаш хир ду, дихкина цӀена хир ю. Хьалха со деревянный ма ярий йолу хӀума. Хазар, поезд цӀена хила еза, массо а хӀума цӀена хила еза, хила ца еза ца боху вай. Вай хилла долу хьал ду дуьйцуш, муха дара, хӀинца муха ду. Вай, кхетий хьо, и вай хаза маьрша долчу хенахь, вай массо а хӀума дика долчу хенахь, вай диканиг болх лехар, вай массо а хӀума дуй, хьаьвзинарг лехар вай. Вай Запорожье тхаьхка ца дашар, кстати, гӀазкхий Волга ю алар цунах, со жимма волуш дагадогӀу суна. Дуккха хӀумаш дара нохчаша дийр доцуш. Запорожец тӀе вешан цхьа нохчо вацара, эхь хеташ. Да, суна цхьацца хӀумаш дага ма догӀий. ТӀаккха иза, и ша дерриге и хӀумаш дагадеъча, хӀинца вай дешаш долу хӀумаш, хьалха вай ца дешна долу хӀумаш дагадеъча, со анализировать дан гӀерта, хӀинца хӀунда дешаш ду те вай? Дуй, вай нохчий хаза догӀу, куркант вац нохчий, дуй, хаза догӀу, чӀичӀал волу кӀант, и дӀаяьккхина цуьнан полностью, да, и дӀаяьккхина цуьнан маж охьахаьзна, новый кино со догӀу вай. ТӀаккха хӀинца и хӀуъу да веш, иза любой хӀума сом делчхьана, сайн доьзал адам кхаба езаш ма ву со бохуш долу хабар хьалха доцу цуьнан сразу, дац. Хьанал ахча даккха дезий, хьанал сом даьккхачхьана мегаш дара хӀара-м бохуш, хетий хьо? ТӀаккха и ду ша дерриге. Деша ваха ца лаьа, мел генаваьлчий деша ваханарг, сом делла, чухула волийла лелий, цӀа вогӀу, тӀаккха диплом хуьлу эцна кисана диллина, боху бан ваха цхьа а, боху цхьа а, ма хаа ца лаьа, хӀун дан деза. Иштта лоьраш бу вай дипломаш эцна шорта. Так что, хӀо чохь волчу наха а ду лор, кхеча лоьраш. Муха дешна, дага боций лоьраш, ма-дарра дийцича, санитараш бу. ТӀаккха, иштта, короче, вай положение суна, у меня есть с чем сравнить. Цундела вай сихдала ца деза, хӀара нах иштта дика бу вайн. Нормально, уьш ладугӀуш балахь, да, шаьш кхетар бу аса дуьйцучух. Ши и чохь Ӏад Ӏе, шу развитый хилча вахар, бос ма бахар, шу куркӀентий хилча, да, аса гӀуллакхаш дика ца хуьлу вай, так что держитесь, ребята. Шу развитый, ну, ба. Да, да. Деллахь, суна цхьа нийса ца хета иштта дац, цхьанах ца веший, цхьаъ лахара хеташий, и къамелаш дац, суна нийса ца хета уьш. Любая профессия достойна уважения. Ба, аса хӀинца и гӀала мел йоккха меттиг ю иза, мел дукха адам ду цигахь. Цига оццул болх бан нах мичара карор бу вайна тӀаккха? Цига дуй нохчашкахь догӀуш дац, ша ву бохуш волу, ша верг нохчи хилийта вай, допустим. Ша верг генерал ву хӀан, юха дӀахӀиттий. И чё, будем утопать в говне? И муха хир даккха? Вот и ду-кх, и хьалхе даг ца деха вайн, да, цхьа гӀуллакх вай нийса долуш доций. И ма ду и ша дерриге хӀинца. Кхечу кепара дийца деза ду хабар, скорее всего. Туьйра ду моьтту, гӀеххьа адам кхетийна вай уже, дуй, самаверг самаваьлла ши, дуй. Ну, там вир самавер йолу хабар дац, короче, дац, а любой хӀума самаяккхалур йолу хабар дац, иза уже лишний хир ду. Цундела иштта нормально хаза. И вам, и нам хила дезийта вац, ну, валла ечу. Ламанхо, цхьа кура къамелаш хета суна, бакъдерг хьуна дезаш, дика дац уьш дийцар. ХӀара важа. ТӀаккха кхин профессеш хир ю, иштта осал. Кхидерг дукха хир ду, и мича кхочуш вай тӀаккха? И муха дуьйцу? Кхетар со, кхета. Йо, дуьйцуш, и цхьа товш дац, бара со иза. Просто, ИбрахӀим, цхьа ладугӀуш болу нах, лаба лугӀуш болу нах бац хӀинца, к примеру, массо а ма вац и высшее образование йолуш вац, среднее техническое образование йолуш нах бу, профессеш йолуш. Тахана санитаркаш, кхин верг вайна цхьа пайда боцуш хеташ вай къамелаш деш хилча, просто это вызовет просто негативное отношение ду и къамел деш. Армагеддон, Армагеддон, и суьйлешка вай, шу тхо дин чуьра арадала гӀерташ дац, шу Делан дашна Ӏад Ӏа шу аьлла, чӀогӀа бакъвеш ван заметить дина. Сразу цу чуьра эр лелла. Да, да, да. И суьйлел оьшуш бу аьлла хета хьуна вайнаш, Армагеддон? И суьйле долу хьекъал дац вайчеран? Нет, я вообще сейчас дац религиозной составляющей, меня вообще не интересует. ХӀинца таханлерчу дийнахьа интеллектуальное развитие человеку не позволяет закончить высшее учебное заведение, дац. Он вообще по возможностям шен хьекъале хьаьжжина. ХӀинца тахана хьо а, со а санна дац высшее образование яьккхина дац, иштта болх бан аьтту болуш стаг вац кхин тӀаккха. ХӀинца вайна лахара хета везаш ву, я вай ца дешаш, цхьа къамелаш дан дезаш ду цунах. Дац дера, хьан образоваться дала мотивировать ван везаш ву, хӀунда хеташ ву хьуна лахара? Хьо мотивировать. Шуна говновож хехка ца лаьа, ца деша. Надо строить перерабатывающие заводы. Вот именно. Перерабатывающим заводам надо подвести канализацию. А это, чтобы сделать, надо образование сначала получить. Кхуза Австрия говновоз, мусоровоз, те мила-мила ца хоуьйту шуна шай именно австрийцы вон цигахь стабильно. Самое, короче. КӀай куча машо хаз лелаш хир бу техник тӀехь мила. Не, кхузара мусорщикаш бац, действительно, австрийцы бен бац, то есть ты туда не влезешь. Цхьанна, шай как бы, хӀу иза а йолуш. Ну, шай банда санна хета, чӀогӀа высокооплачиваемый бу, иштта шай, короче, цу юкъа шай, поэтому по клановости, короче, иштта бен юкъа зацепиться веш. Сай къомах волу сантехник вац, и суна кхечу къомах волу профессорал дукха веза-кх. Это моё мнение. Соболев, кхузахь сантехникаш бу шуна высокий, дика ахча доккхуш нах, сантехникаш, электрикаш, плотникаш. Это золотые руки здесь считаются, кстати. Шу дача мода ца суна. Хам беза бу хӀара нах. ХӀинца Ибрахим аьллачунна тӀетовжуш эр дара, со кхахь мусоровоз тӀехь болх беш берш бу, иза берш немцаш бу. Кхиберш эцу юкъа ца бохкуьйтуш дуй, дӀадаханчу шарахь дуй, хӀара зударий юкъа бахка болийтина, хӀунда аьлча цара шаьш ущемлять деш ду аьлла дуй, юкъа ца бохкуьйтуш. И зударий юкъа бахкийта цхьа регел, правил хӀоттийна цара, и наг зуда хуьлу цигахь, иштта добиться дина. Иштта ситуация ю-кх хӀокхахь. Казалось бы, мусор яц, это самый грязный боху бу-кх. Попробуй это, устройся. Чётко эр ду-кх хьуна цара, там, хоуьйтур ду-кх. Тут свои только. Мусор дӀакхуьйсуш бен бац уьш, цхьа престижный хӀума а дац цигахь. Ну, делахь иштта хир ю-кх и. Качественная, гарантированная дуй услуга. И хир ду-кх и. Для населения хир ду-кх и. Хезар, хӀинца хьо охранник ву примерно. Со профессор ву цхьана крутой адской линии. Или наоборот, дац, со охранник ву, хьо профессор ву, дац. ХӀинца со охранник вара аьлла, хьо сох ца ваш везаш ву. Ас, к примеру, хьан офис лар ца йича, дац, хьо болх бан меттиг хир ю хьан, хӀун вар доцург? Яц дера, яц дера. Иштта хӀинца европейский пачхьалкхаш яц, кхуза уже иштта дац иза. Иза в основном гӀаскхи культура ю иза, цхьа шел лахара хеташ, цхьа без образования болу, цхьа иштта хилча дац. Кхуза система кхиниг ма юй там, лахара хеташ вацара хьай, миччахь вала хьай. По закону дуй, болх бан безаш ву хьо. Нагахь санна цунна тӀе тӀевеллина дуй, и бирка яц, и дуй, соответственно, дуй, къамел дан дезаш ду ахь. Нагахь санна бирка юй, ас боху ду, шен аусвайс хуьлу цунна дуй, каждый шен-шен. Хьуна хаа ма ца хаьа, и мила ву, простой человек или Да, дукха хӀума дуьйцур дац, и дуй, и, соответственно, вист хуьлу-кх хьайн болх бу-кх, чу ца вуьту-кх ахь, допустим, дуй, аусвайс дац цуьнан, дуй, и, там, извините, там, я не могу вас пропустить. Я тут работаю, да. Другой-то знает это, дуй, и хӀокхахь болх беш ву. Но всё равно хьуна тӀехӀоьттина и, там, короче, хьайн болх бан безаш бу-кх ахь. Цхьаьллиг цхьа хьоьгу дуй, дальнейшая ситуация дуй, хьо бакъвийр ву-кх хӀокхахь, в любом случае, тӀекхийттина хӀуманаш ду-кх и. Хьан нагахь санна хьайн болх бой, хьо нормально хьайн нийсонан тӀехь дӀавоьдуш ву хьо, это будет с уважением. Разница яц, и там хьо хӀун болх беш вуй. Это не должен, цигахь болх беш вуй, чохь дуй. Конечно, по ступени там вы разные уровни находитесь. Но данный момент дуй хьо эццахь дуй, хьайн эц позиция дуй, хьо шеф ву-кх цигахь. И положение ю и там, и каждый шен-шен болх бан безаш бу-кх правильно. Нийса болх бой, тӀаккха нийсонан тӀехь дӀахьур ду. И нагахь санна лицемерить дой, лицемерить тӀехь дӀахьур ду. Криминальный, и нагахь санна иштта хуьлий, иштта покрывать дийр ду. Всё надо правильно всё делать, хӀунда аьлча, тем более, вайна это чӀогӀа дезаш дара эцу хенахь. Но вай ца дитара, нийсонан тӀехь дӀадаха а ца дитара, хӀоккхул йоккха дуй, полмира, гигант, там, полземли население, государство ю вайна, цхьа хӀума жимма цхьа дуй, цхьа цуьрк бен долуш йолу пачхьалкх хӀотто гӀерташ долу къоман дуьхьал яьлла. Да, конечно, там, вайна хала ма хуьлура и нийсо. Юкъахь цхьацца криминальный вайнаш бара, бакъдерг аьлча, и бацара аьлла, баха йиш яц вай. Бара. Цхьана хӀуманна хьажа йогӀур йоцуш дуй, вайна юкъахь бара. Ну, делахь это временно, дуй хаарх, дуй там, гена чекхдер дац. ГӀазкхашна юкъахь мел дукха бара уьш. Цундела и цхьа система хуьйцучу хенахь цхьа иштта гучубовлу и нах дуй, и криминальный, или там государство специально программа хуьлу цигахь дуй, хӀара дан деза, важа дан деза. Цхьаболчеран киснахь шайн кехаташ ду, ала хӀума а дац, цхьа хӀума хьалаца нисделча. Ситуация разный хуьлу, цундела бара ас. Эцу хенахь йолу ситуация юй, хӀинца спустя 30 лет вай обсуждать ян йолу цигахь. Эцу хенахь сан лично сай дуй, дукха девнаш хилла-кх сан. Я простой человек был. И Дудаевн дуй целый хӀара ду, важа ду, и гӀазкхий орцахь дац цунна тӀулгана кӀел боккху къамелаш деш. Дукха бара цигахь. Вай перетерпеть де де цхьа жима адам такс хилий, цхьа жима мецалла дуй, боршалла хила езаш ма юй таг дуй. Долу ма аьлла дуй хьуна, товараш ца хуьлу, бахам ца хуьлу, хӀинццал дуй, дермо чуьра арадовла гӀерташ ду вай, дӀакъаста гӀерташ дуй, цхьа жима хӀума, цхьа светлый будущее хир яц, дӀа ца къасталуш, тӀаккха царна тӀаьхьахӀиттина хьайн къоман, хьайн мотт буьйцучу наха бу хьо ваат кийча болуш. ТӀаккха Хила хӀара, хӀун ду хӀара, лаа дуй хӀара, долу хӀума. Цхьа иштта ойла ма йой ахь, шу мича доьдуш ду? Ну, у кого-то деньги в голове дуй, иштта цунна ахчана тӀехула хир ду кху долу хӀума эцу хенахь. Иштта ситуация ю вай тахана, со кхоккха Европе а кхачор, делла хӀума кхетам а беана вайна, нах муха ю, цивилизаци муха ю, уважение муха ю, жима болх дуй, чёрная работана и уважение хаа йола ма йоллий вайна. Исходя это деш къамел ду-кх вай спустя там, смотря высоко, какой-то там с гор эр дац вай там определённо, да, с высоты дӀахьажа дуй, что было там внизу. Ас бохуш дерг ду, образно бохуш, вот спустя 30 лет назад дӀахьажа дуй, как у нас всё происходило. Цхьадолу хӀума дицделла хир ду вай. Ну, делахь, дукха мел дара вай эццахь, но вай адамал дӀадо вай, нохчий мотт буьйцу, юкъа питана яра вай. И нах дуй, эцу районехь, хӀора районехь дуй шайн эцу юьрташкахь тотал и суьйлий буй, гӀункий буй бохуш дуй там. Вот иштта нохчий мотт буьйцу эцу наха дуй под имени нохчий и хӀума дӀадаха ца дуьтуш, шайн бусурба динехь дуй и охьа а таьӀна, Ӏункур а веттавала, латто дуй нохчо, иштта кӀел ког туьйсуш хилла, нохчий мотт буьйцуш нах буй. Я щас это знаю, и не то что знаю, и эца Ножай-Юртовский районера, эца цигара бара-кх, и оказывается, там почти там это, юьрташкахь суьйлий, гӀункий ерг яра. Иштта вай нохчий бакъбари цу юкъа. Вай нохчий бакъбари цу юкъа. Нохчийчо и къобал дийр дац, идейное положение нохчийчун и сийлахь хеташ шен свобода, шен нохчий къом. Аха. ТӀаккха Совхарбиев. И суьйлий иштта дукха бара вайн юкъа, и вай лара ца лар цаьрца. Цхьа Дудаев бехке ма ца хуьлий и. И суьйлий иштта дукха бара вайн юкъа, бахара. Хир бу-кх. Вада вай дихалла ма дац, ахьа дийцарехь. Диверсанташ дуй, оно там. Вай ма декъаза хӀуманаш ю. Вайн тӀехь и болх бойтуш оцу суьйлашка. Вай, и ду хаза там это. Церан возможность яьккхина-кх, мотт хаьа царна, никто не может сказать, дуй, и мила ву, хӀун ду, ахь сан. Муха ца хаьа, вайн даиман, вайн юкъахь хӀорш суьйлий бу, уьш суьйлий бу бохуш, хӀора ярташкахь бойуш ма бу суьйлий. Дехьа-сехьа юьртахь, хьан юьртахь Ӏаш болу дуй, дукха суьйлий бу, хьуна ца хаьа, ахь чӀогӀа нохчий мотт буьйцу цара, цӀена нохчий буьйцу цара, Ӏийса, Муса бохуш верг дуй, нохчий мотт буьйцуш ма вуй хьо, ахь чолла чӀогӀа дикий, цӀений буьйцу, ас чолла чӀогӀа. И санна дуй, хӀокху со волчу балхахь бу хьуна, иза дуй, дика цӀена нохчий мотт буьйцу суьйлий бу хьуна, там и сан юьртахь бу хьуна, иштта дуй, и суьйлий ву аьлча дуй, сан теша а ца теша ситуацеш яра эцу хенахь. Положение разные хуьлу. Цундела аса-м сай эца кхетам царний хӀунда ца хилла, хӀунда дуьхьал хилла аьлла, иштта ойла йича, таханлерчу, хӀокху спустя времени ала гӀерташ ву со. Хьажахь, и къомаца бала боцу адамаш хилла уьш аьлла, и ала гӀерташ ву со. Ӏайдула, сагӀа молу, собар дела, со вистхилла. Ай, со волчу юьртахь, со дукха жима волчу хенахь дуьйна хӀорш суьйлий бу, уьш суьйлий бу бохуш. Цкъа а церан дош чекх а ца долуьйтуш. Тхо юьртахь-м иштта чекхдолу. Цхьа да цара хьалаваьлла вац, уьш буй хаьара, уьш цхьа сов болу гулбелча, иццахь сов ца бу, шу мичара долу ду хаьа шуна хӀума. Хьуна хаьа, суна. Суьйли буй ца луш муха хуьлу юьрташкахь. Вай дайша дийцина дац, церан неӀ де бойла, корта воху. Юьртара араваьлча, хьуна муха хаьа там, хьо цуьнга хьо мила ву, хьуна никогда дагадогӀу там. Хьайн сосед, лулахо дехьа-сехьа хьуна бевза уьш. До кхечу юьртаре, кхечу юьртаре, Урус-Мартановский район цигахь дерг, хьуна хӀун хаьа, мила нохчи ву, мила суьйли ву, мила гӀунки ву. Иштта вай нохчийн мах хадий, чӀогӀа лахара мах хадабой хаьа аьлла даккха, шайна юкъахь мила ву ца хууш. Вай цхьана юьртахь волу, суна хӀун хаа ду, Урус-Мартан цкъа а со вахана воцуш, юрт хилча, там цигахь милаш Ӏаш ву, суна хӀун хаьа. Цигахь хир бац иштта суьйли дуй, там иза Дудаевна дуьхьал болуш, эцу шайн оккупировать дина Ӏаш бу. Суна хӀун хаьа, цкъа хилла воцу цигахь ву, сан лулахой бу уьш. Каждыйчун шен юьртахь цхьаццанхьа бевзаш хир бу, друзьяш юккъехула дӀас хаьа. А 100 километр хила и там, 70 километр, хьуна хӀун хаьа, хьо цига вахана а вац, хьо цигахь милаш Ӏаш бу. Нохчийн мотт буьйцуш верг хьуна даима хьуна нохчи ма хетий, хӀокхахь а хета хьуна, и не то что там это, арахь а хета хьуна. Цуьнан родословной проверить е гӀерта хьо или хьуна хаьа цунна проверить е. И яй и положение, ситуация. Конечно, суна ца хаьа там и, хӀинца и ду-кх и. ТӀаккха хьуна муха кхетар ду иштта? Эцун жоп лур дуй ахь? ТӀаккха дуккха а зе хьан дина, суьйлаш дина, гӀазкхаш дина. ГӀазкхеш дина дера, гӀазкхеш дӀакхачо гӀерташ. Они использовали этих суьйли, использовали. Любой возможность они использовали против нас. Тем более им это выгодно было, нохчийн мотт буьйцуш хилча дуй, готовый там, и ма ву, и диверсант ма ву, и хьайн юккъехь къам чохь дуй, нохчи ву, доги юьртара араваьлла гӀала веачарна дуй, нохчи ву-кх, нохчийн мотт буьйцуш. Юьртахь-м хаа ма хаий, и мила ву. До арахь ма ца хаий. И дай. Иза иштта дуьйцуш къамеле ладегӀаш, вай цхьа декъаза къам ду, ма декъаза къам ду вай, да. Ма цхьа хьалхе яц вай, ма тиша тӀаьхье ю вай. Ас бохург иштта дац аьлла, иштта ца хета аьлла, ала гӀерташ валахь ца хаьа суна. Делахь юкъе декъаза долу дела вай хӀокхе хьакхаьчча-кх вай. Там вай тешам хилар дуй. И ду-кх вайн галдаьлларг. ГӀазкхий ду дера, и шайн возможность йолуш ерг использовать. Вай нохчий а хилла эцу юкъахь дуй царна болх беш. Нохчий а бу тӀехула тӀе дуй, суьйлаша-м никогда ма ца лаьий вай дӀакъаста. Ткъа эцу юкъахь суьйли воцург царна чу декъаза наци е ма яра вай иштта веза. Ца хезна шуна, что за нация аьлча, декъаза наци, декъаза наци или бохура оха. Делахь бехк ма билла, цхьаллиг цхьаьна халахето дуьйцуш хӀума дац, эцу хенахь хилларг ду, нагахь санна, хьажал, Санчо. Хьажал, хьовсуш, Санчо, декъаза ду бохург вай эхь хеташ далахь, далахь вай эхь хеташ леладезаш хьал ду шуна, действительно, нагахь санна, и эхь хетахь. Декъаза муха дац, вайна тӀехь санна циклично геноцидаш еш, хьийзош къам дойзий шуна дуьнен тӀехь, цхьа а хӀора, там, 30, 40, 50 шо мосазза вала, я выселять ду къам дерриге, я гӀортор, я цхьа серьёзный тӀом тӀе а божа бу, ах сув ду адам дуй. И тайпа кхин цхьа къам дойзий шуна, и тайпа хьал долуш? Декъаза наци бохург, ас стен тӀе далош дара аьлча, хӀинца Бабайс ма-аллара, вайн юкъахь болу суьйлий а ца бойуш, цара вайн тӀехь дийриг а ца хууш, декъаза къам ду бохург. И дара сан. ХӀинца, к примеру, суна тхайн отец, тхайн деда, аса дуьйцуш дагадогӀу, например, Сибрех болчу хенахь, тхо суьйлий ду, тхо гӀунки ду бохуш, масех семья юьртара хаа хууш, йиси бара Сибрех ца йогӀуш. Юха шаьш хьадаьхкинчу хенахь, и нах хаза нормально шайн гӀуллакхехь дӀатарбелла Ӏаш бу бахара. И Советский Союз юха дӀаяллалц, цхьана суьйличун, короче, балхара, цуьнан болх бан хаьаш валахь, вацахь, И нохчий ца хилчахьана, и болх дӀа а буьтуш, хьал дара бохуш дуьйцуш, суна хьал дага ду. Царна тӀекхийда ца бахьара-кх нах, хӀей, вало хьайн цӀа гӀо хьан, иза хила дийа ма ю хьан иза. Даймохк. Вон тхайна беза белла меттигаш, тхо ду хьалкхуьуш бераш дӀаса аьлла, эккхо йиш яцара. Юха ахаре и нах гергарло хуьлу, дӀахуьйту-кх уьш, дац? Церан зударий буьгу хьан юьртара нах. Церан берашка зударий бала бо, дӀаса иза хуьлу, тӀаккха всё уже ду, хӀинца ма гӀегӀа йола дац, ма дуьйцу йола дац, всё уже дӀадолу хӀинца. Шен хен ца дина хӀумма дац, и бохуш, и хабар хьалха а детташ. И нах гӀерт олий ду, вай юкъахь уьй, кхано ю кхана Ӏуьйре ван предательство еш шайни, тхо нохчий ду бохуш, хьалха а делхаш, цара ван предательство йо, и хьан дохуш ма ду, и массарна хаьаш ма ду и хьал. Ас сайна хаа цхьа хӀума эр дара ас, хӀинца суна вай завойшца, мелла доттагӀал хилла накъост ву, варх велла и, Дала гечдойла цунна, Гуьмсе районера. Тайпана олура цара шаьш суьйли ду аьлла, вай тайпа дан ма дацара иштта, на самом деле, маса поколение хийцаелла бара уьш. Дуьххьара тӀом болуш, тӀемах вахана, цкъа гӀалахь бӀаьрг кхийта цунах, салам-калам далар нисделлара, ас тӀемах валар нисделла-кх цунна. ТӀаккха цхьа а цуьнга вола бохуш стаг вацара. Ишттачарна хӀун дан деза вай тӀаккха? 200 метр дегӀамаш долуш, цӀена шайн вара дайшкара дуьйна нохчий бохуш болуш, беженцаш бара дӀо соседний республикашка. Ца хезаш ву хьуна. Шу белла нохчичу. Хаттаб бозю, Хаттаб бозю, Иордани вен. Абу Умар бохуш, кхин цхьаъ оза хир ву хьуна, кхин масех вараш. Шу белла нохчичу, тӀом беш. Иштта тӀом беш хилла стаг велла нохчичу. Украинец велла хилла мега. Может, там бурят велла хилла мега. Ӏедало бац, да, сабара. Чо вен, тӀом бен велла, ас бехк бу вай юкъахь, вот поколение. Кхеташ. Ас боху, вай къоман пайде вега вуй, вайн японец мегаш ву. Цхьа къамел дац цу тӀехь. Вай къоман дуьхьал вала реза а волуш, вай нохчий хӀуманаш дезаш, вайн юкъахь ваха лаьаш вега вуй, мегаш ву вайн. Ну, когда дукха болу мотт бетташ болу нах а е, вай предать беш болу нах а е, кхин де бождаг и нах а вайн юкъахь обязательно и тӀебаьхкинчарах нислуш хилча, хьо и цӀа хьегӀа а ца деш, Ӏад Ӏан везаш ву хьо, вуй цӀа багах ца доккхуш. Масех поколение вай юкъахь нохчий бу бохуш, Ӏийна болу нах. Ткъа царна оскорбление ма хуьлура уьш. Яц, царна пусть не оскорбляются, мосу, вайн юкъахь хӀокху муьлхха хила мегаш ву цхьана хенахь доцу, 300-400 лет назад, нохчий хьакхетта нехан хьаваьлла. Цхьа оскорбление яц, но хьуна, суна нохчий хӀума деза, цундела вайн чохь сахьташкахь, деношкахь хан дерш ду вай. Хетий? ТӀаккха иштта нохчий хӀумаш дезаш болчу наха оскорблять ца дийр дац. Вай хӀу чохь дуьйцуш дерг, цхьа нохчий хӀума ца дезаш, Ӏаьрбийн хӀума шайна тӀе а лаьцна, церан цӀераш тохкуш, церан, короче, массо а до, хӀу езий дешнаш а лелош, халаташ йоху тӀе, хӀу сан нохчий хӀума да дац, шу Ӏадаташ дона, цхьа хӀума йоцу хӀума ю. Нийса цхьа, короче, Ӏаьрбой, хӀу еза, Къуръан чуьра, суннат чуьра цхьа хӀума дӀа ца даккха. Шайн дерриг Ӏадаташ, хӀунда аьлча лаххьина дӀайоккхур яра, оцу цхьа пункт дӀа ца яккха бохуш, хабар дуьйцуш. Хьабойла бу, уьш бийцина сов тӀевеанчарах хьаваьлла, я тут оскорбился, аьлла, цхьа обиженка калатийна, цхьа волий, скатертью дорога, вало хьо хьавеанча, дӀагӀо, эр ду-кх цуьнан, цхьа а проблема яц. Именно дац, и цу текхарна тӀе ца доккхуш, дийца мегаш дац и. И хьавеана хиларх, и вайх хьакхетта хиларх, и тахана нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн хӀума дийш велахь дац и, цхьа жима галваьлла и стаг хиларх нисван мегаш вац и. Сразу хьо суьйлий ву аьлла дац, иштта в позу хӀотта веш ву. Цу тӀе даккха мегаш ду. Хьажал, и Джамбулат ву, Сулейманов, суна ца хаьа цуьнан орам хӀун бу. Иза, например, цуьнан орам иштта царех баьлла карийча, кхечуьнниг кхин и тайпа хабарш дуьйцуш болу нехан доцахь а, хьанна вина а ца хууш, нана гӀалгӀай бай, нохчий да вай, а в итоге вообще эрмалах вовзур воцуш ву ша доцахь, хабарш ду цунах лаьцна дуьйцуш, дайхоша, вообще тӀе ца лаьцна, иза шайх вац аьлла. ТӀаккха иштта цхьамма кхобуш ву, кхо кхобуш хьала а кхиъна, ю и нохчийн къам вообще ца дезаш ву. Цхьа вообще къотӀалгӀайнарг ву, я надо, в 21 веке нападём на кефира бохуш хабар дийцина бале ваьлла. И нах, короче, хьо кего волуьйтуш, хьуна церан нохчийн орам карош ца хилча, ахь кхин хӀун проблема юьйцур ю? Иза нахера хьадогӀуш ду хӀара зулам ца аьлча, волуьй хьо тӀаккха ахаре? Да, ца вовкъу ламархой. Иштта дерг дуй ала дезаш ду, но гамо йолуш бу олуш ма дац и там, хьайна хеттарг хилла долу хӀума бохуш ву хьо тӀаккха, дӀаолийча дуй, спустя 30 лет йина йолу гӀалонаш, гӀалато и дерриге там процесс юй со стороны хьеза волавелча, цхьа эцу хенахь и ца динехь дуй, хӀара хир дацари, хӀара ца динехь, важа хир дацари бу. И мел лелийнарг дуй, тахана хьан гучудолуш ма дуй хӀара. Цундела и ду-кх вайн цхьа нохчийн мотт бита, вайна юкъахь нохчалла къобал а дина, нохчийн хьолла-солла чӀогӀа нохчалла лелош волчу, даже гӀазкхи валахь, вай цаьрга хӀума бохуш ма дац и. Наоборот, вай радоваться дийр ду-кх цунна. Велис и ду-кх и ду ма. Вай хьалхарчу нехан иштта цхьана притеснять веш вайна тӀевеана таг тӀелоцуш хилла. И вайх волуш санна тӀе а лоций, хаза паргӀато лой, ваха меттиг лой дац, вай хьа а кхетий, хьавогӀуш хилла. Вайна юкъахь и санна болу нах дукха бу. Жимма а цуьнан кхетам цхьа кхечу тайпа хьайчуьнца бохуш ма ца хиллехь дац, хьан орамаш нохчи даций, хьо суьйли вуй, туда-сюда, вай къамел дича, вай дукха йоккха пласт ю иштта дуй. Собар до, хьо уже до, цхьа кхечу релаш тӀе ваьлла, дӀахаьхкина вуьту, хьо ца ваьлла, ца ваьлла. Кхетам кхиниг бац и дац хьоьга дуьйцург. Хьо нагахь санна нохчашна тӀе а кхетта, цо нохчи хилла, цо ахри эш нагахь санна бакъалла гӀуллакх дахь, со шайн тайпанах дӀа а тухуш, иштта шух хилла дац, шух уьйр вара со аьлла веана ву и стаг, ма-дарра дийцича, иштта веана гиба вайн яхь хилла а вац. Со единственное, хьан ца кхетташ буй дукхахберш, уьш Шамил заманахь хьабаьхкинарш бу, хӀинца а хьакхетаза, ма-дарра дийцича. Цунах вевзаш дукха семьяш ю. Вообще, хӀинца хьакхетта бац, цхьана хуьлу со, и сан тӀелаьцна бац, цхьана хуьлу тайпано. Аха, и нах боцуш, бисинарш ша берш до бойт баьхкина лайш, кхиберш, крепостные гӀазкхий, салтий, всякое бывало дуй. Да, еха буьйсанаш книги чохь вара цхьа гӀазкхий, нохчи зуда ялийна юьрта Ӏаш. И тайпа нах вай тӀелаьцна бу. Ну, нагахь санна, и тӀелаьцна хӀу стаг вац, хьан нохчи хӀума дац. Хьан шайн ерриге юьран да ю. Ну, Ӏарбой хӀумаш дуй, вот это хорошо бохуш, цхьамма хабар дийча, и до гӀазкхий хӀумаш дуй, уьш гӀоле ду сайчул бохуш хабар дийча, кхетам кхиниг хилар дац, это подрывная деятельность. Это хьан нохчи хӀума дӀадаьлча, хьан нохчи хӀума ца хилча, тӀаккха вай хӀун дебо гӀерташ ду вай, хӀун самадаккха, карладаккха гӀерташ ду вай, нохчи хӀума дац вай дешаш дерш. Со метта со волчохь, допустим, афганец хилла дӀаволлуш ву, цхьа а проблема йоцуш. Хьо волчохь гӀазкхи хилла дӀаволлуш ву, тӀаккха кхидерг важно кхетий? Это однозначно, я здесь тебя поддерживаю, дац, шу нохчи хӀума дац аьлла, иштта повзе хӀоьттина ву, тӀаккха мийра биллина дӀахьажо веза. Но цхьа жимма кхетам галбаьлла стаг вац, хьо сразу суьйли вуй, хьо хӀара юй, хьо важа юй бохуш дац. И кхетам мичахь галбаьлла, хьажа? Со нохчи хӀуманна тӀехь хилча, со нохчи хӀуманна тӀехь хилча, вай общий гӀиллакхаш хилча, цхьа разный гӀиллакхаш долуш нохчи дац вай. Массанна гӀоший догӀун, хӀун гӀуллакх лело деза а хууш, оццул цхьа, действительно, все звёзды сошлись, дац в этом понятии. Меттанаш ю а жима диалект, что это уже даже хорошо, это подчеркивает, что у тебя язык очень древний. Так, и ша дерриге, и вай хилча, хьан кхетам тен тӀехь галбер бу, вот хьан хӀун кхетам хир бу. Хьоьга кхин хӀума дуьйцу, ахь просто самолёт, ас кхо тӀам болуш дийр ду, ахь ши тӀам болуш дийр ду бохуш дерг доцург, к примеру, а технический хӀумаш Ӏайба, хьан кхетам кхечу кепара хуьлийла ма дац. Ас бохург хӀун ду хаьий хьуна, Ламанхо? ХӀинца хӀокху идеологи тӀехь дац, иштта цхьа и гӀорчча аьлла, и шен цӀийх дӀа а доьлла волу стаг вац. Цхьа цу тӀера юхавала ца лууш волу стагана вай сразу дац чӀогӀа атта цхьа хӀума олу вай цунна. И стаг кхето веза боху ас, кхин хӀума а ца боху. Цхьа поза а лаьцна, шу нохчи хӀума цхьа а дош дац бохург вац, с ним однозначно здесь я с тобой согласен. Разговор короткий должен быть. Да, им нийса боху, и однозначно. Случайш яц, к примеру, масала далош, ас го масалш дало, дуьйцуш долу хӀуманна. Вот, хьенех, минех бохуш, цӀераш йоху ас. Иштта случайш вай йийцаш дац, атта хир дара вайна иза. Вот у меттехь, например, короче, да, тоже нохчий вара, нохчий хӀуманаш тӀехь вара, мусульман дара, оьзда вара, гӀиллакх лело хууш вара, ну, цунна кхетам кхечу кепара бара, цундела цунах суьйлий элира, например, аьлла, случайш йийцаш атта хуьлара, вот хабар хила дийца. И случайш шина нагахь суна юьйций, ас бохуш хабар со тӀехуттур ву хьуна аьлча, суна и случайш дага ца йогӀу, хьо нохчий хӀуманаш тӀехь волуш, со нохчий хӀуманаш тӀехь волуш, вайшимма хӀун къуьйсур ду вайшимма, стенна тӀе гӀо галдийр ду вай, хӀунда цхьа а до, цхьа йоӀ къуьйсун до ца дала, вайшимма кхин цхьа вариант яц до дала. Гой шуна хӀара Ӏийса, хӀара тох дӀа цхьа хьонк тӀера дӀа а волавелла дуй, тох питана даьккхина, тох ара а ваьлла дӀавахара шуна дуй. Иштта ду-кх и дац. ТӀаккха вай вовшийн. Питана ца даьккхина, иза-м ши просто чувен дӀавахана, иза-м масалан валош вара вай, Ӏийса возможно даже дика кӀант хила мега. Цунна хӀинца объективно судить вай йиш яц вай, хӀунда аьлча иза цӀахь ву иза, как минимум, дуй. ТӀаккха хӀо чу вена, вай цӀийне, вайна тайнаг дуьйцуш, я шена гӀоле хеттарг дуьйцуш, иза Ӏа аьтту бац. Ас забар еш ала Ӏийсах дерг ша дерг ша кхеташ хир ву. Но юха ба ас вай нохчий ду вай, йодало хьийзош дерг. Вай охьакхуьуш дерг ду, вай традицеш, вай массо а ма дац, хӀара бидӀат дай, хӀара тагӀут дай, вай хӀара хӀун аьлла нажас дай бохуш, охьакхуьуш долу хӀуманаш дуй, вай дайша, вайна кхаччалц хьадеана уьш. ХӀинца вай поколениено охьакхуьуш ду-кх ша дерриге. ТӀаккха и цхьаммо дийца ца дийча, ахьа ца дийча, аса ца дийча, и кхин цхьа 10-20 шо далахь, цунах вообще хӀума юьсур яц. ТӀаккха хьалха и уже Ӏа а Ӏаьттина, и гӀуллакх дац уже хазне санна уже бале а даьлла, гӀуллакх Ӏа ца дина дуьйцуш ду-кх, вай цхьа а цхьаммо мах галочу, охьахаийна а вац, дан хӀума доцуш, мукъалла сагатлуш лелаш вац, каждый ша балхахь волчу хенахь юкъара вуьйлуш, чу лелхаш дац, вистхила йиш яц, хотя бы ладоьгӀуш Ӏа. Иштта цхьа хӀуманна сагатлуш лелаш нах ма ду вай, синкъераме даьхкина дац. Чебоксары, цига чу тоьхна аьлла гойтуш видеош ю. И Ӏийса волу меттиг иза гонахь ю моьтту, Ижевск, кхин гена моьттуш вац. Ӏалашлуш хила веза Ӏийса. Делахь вац цунна, цунна цхьа а ма ву желать дешара, терпеливый стаг вуйла-м хаьа суна иза соьга хьаьжча. Со чуьра араваьлла дукха хан хир яра. Ша удав санна Ӏаш ву. Ну, даже элементарно, оцу Ӏийсан примерехь, и цунна боху суьйлий ву моьтту, хӀокху чохь эла цунна, суьйлий ву эла цунна. Гуш ма ву и стаг нохчийн хӀума дезаш вуй, нохчийн хӀуманна тӀегӀерташ вуй, просто и идеология цӀийх дӀайоьлла цунна. А конкретно хаттар дича, хьан йоӀ йиш кхаьччул йоӀ йогӀуьйтур яра, ТӀаккха родословный хӀун ю цунна, хьажахь? Хьо массеран родословный кегина вер ма вац хьо дукха. Делахь мел сиха карайо хаьий хьуна, хьан йогӀуш родословный ю, мича некъа тӀера хьан вогӀуш ву, мел сиха караво хаьий хьуна, цхьаьллиг цхьа проблема яц хьуна. Нагахь санна и родословный ялахь. У меня есть всё родословный, хьо ша хӀун аьлла нашо ву алахь дуй, Зафорт караво-кх аса тӀехь. Мича некъа тӀера хьан вогӀуш ву. Там всё это, всё. 100-200 каро там боху. К примеру, хӀокхо ма-аллара, со хӀинца ву бохуш, хьан вогӀуш ву, тхан вара дайши, хӀара и аьлла ду. Ну, а кто знает, может, лет 500 назад цхьана девдда даьхкина тхо, я цхьаъ вийна даьхкина тхо. ЧӀогӀа смелое решение ю хьуна, чӀогӀа цӀена нохчий ву со, хӀара ду со алар дуй. 500 лет назад далахь дуй, тем более карор ву хьуна цхьа проблема йоцуш. А цхьа 1000 лет назад хилча, так ещё можно там. А 500 лет там это, цхьа проблема яц хьуна. Там всё это, всё, Тайпанаш, тукхамаш, кехат долуш, документ долуш хӀума ма яц и подтверждённый, хьуна хаар бен хьайн дуй. Хьан охьайоьдуш родословный ю, хьан да, деа да, цуьнан да, цуьнан да, вот иштта охьайоьдуш родословный ю и. Маса дена тӀе кхаччалц хуьлу 500 лет, ала тӀаккха? Да. Биби. Тоже хороший вопрос. Масала да хаа веза 500 лет назад охьакховда. 20 где-то. Цхьа 15-й, дуй, 15-й поколение. 15, окхар дац. 15. 20 хир ю, примерно 20 хаа веза. По-научному, одно поколение считается как 25 лет. Вай кхайкхамаш где-то 13-15 веке образоваться хилла ду. ТӀаккха цунна специальность хьаьжжий, церан бовларий, дукха разный хӀорш хилла уьш кхолладалар дуй. С 13-15 при Тимуре кхолладелла ду уьш. Тогда это было необходимостью, барт хилийта, военно-политическое объединение было. А тахана, к примеру, 500 хилийта, с 15 века дӀадаьлларг. Возможно, да, орамаш дӀавоьдуш, там, чуть ли не, не знаю, Урарту дӀахила там бу. А может, ца хила там бу. ЧӀогӀа смелое решение хуьлий, да, там, утверждать. 15 бохуш, са бабуш, со ярх, я с ними жил там, она была 1880 год. А наш дед был чуть старше, там это, сколько, три поколения это было? Тысячи там, этот, 700-й год, охьайоьду. 15, 16 поколений, короче, муха хуьлу 500 лет, я не пойму это. Ас шерашкахь боху, 13-15 лет образоваться хилла ду тайпанаш, доладелла дуй началехь. Тогда это необходимость была, Тимур тӀекхаьчча хенахь, союз хилла, шен хьалха ваккха стаг хилла, к примеру, дуьххьара тӀом болуш муха вара, цхьана юьртара нах цхьана юьртара хуьлура, цара дӀахӀоттийна шен хьалхара хуьлура. Иштта образоваться хилла доладелла, уьш хӀетахь необходимость хилла, тайпанаш, тукхумаш дийца велча. А царна юкъа кхеттарш дукха хир бу. ТӀаьхьа тӀебогӀуш, дӀабогӀуш. Ну, смело решение хета суна, хӀинца цӀена нохчий вуй 1000 шо хьалха, 2000 хьалха аьлла. Стаг, хӀинца ДНК-ш ю яха йиш йолуш. Аккха яц кхин цхьа точно ответ луш хӀума дац кхин, хьо муьлхачу тайпанара ву. Да, махкахь Ӏийна хир ву, там несколько там десятков веков, может быть. А тайпа определять деш дац цара. Велаш иза. Дийца, ветеран. Тайпа отделять, родословный хьалха бу передавать деш, дӀа а базбеш, дӀадоьдуш, тайпа ду и там, это, хьенан кӀентий кӀант, хьенех кӀентий кӀант, цунна кхо кӀант хилли, эцу кӀанте дуй там, дӀасоьдуш, гара ду цигахь, это всё это записывается там. И ду цигахь дуй фиксировать деш. Цунна да хӀара хилли, эцу ден цӀе хӀара хилли бохуш, дӀабазбеш, хьадогӀуш ду и. Хезар, салам эр дара аса. ХӀинца ветеран, маршалла. Сайга хаьттича, хӀинца хӀара, эле маршалла. Маршалла деларс. ХӀинца сайга хаьттича, хӀинца аса соотношение муха хир яра, нохчий хила везаш ву хӀунда аьлча. Ну, и цхьа гена гӀерта ца оьшу, хӀинца и вопрос возникать хӀунда до? ХӀинца цхьаволу стагана хӀара нохчий ваций хӀара аьлла вопрос возникать ца до-кх вай. Возьмём там цхьа цӀе хьахоржу-кх вай, Шарпудди аьлла. И Шарпудди нохчи ву, ваций по отношению к нему у нас вопросов таких не возникает, хӀунда аьлча цо дуьйцучуьнга леларца хӀумаца дуьстича. Ца хуьтту и вопрос. И вац ца хаьа вайна, и ца хила йиш йолуш ву царна. Ши-кхо поколение хьавеана хила йиш йолуш ву и. Но и цо, и стеге хьаьжча, цунна ца хутту, ца хутту, я кхечунна ца хутту. Делла хӀара цӀена нохчийн къамел ду, нохчийн хӀуманах дог лозуш ву хӀара. Ты не начинаешь изучать его историю дословно. Но цхьаволу стаг чу веача, делла хӀара нохчи вуй те аьлла, вот эцу стагана хьан вопрос хутту. И нохчи хила йиш йолуш ву, ца хила йиш йолуш ву. Но цо дуьйцург цунна дог муха лозу, хӀун ду, мила ду, кегор ву велча, цо ша и сомненеш юй, уьш хуьлуьйту хьоьгахь. И нохчи хила йиш йолуш ву, и нохчи хили. Но хӀун пайда бу и нохчи хиларх, хӀума хиларх? И стаг вуй ледар стаг хилча, бац. Цхьа пайда вац, хӀумма а вац. Важа-м шен Суьйлийн-махкара веанехь, миччара веанехь, Гуьржийн-махкара веанехь, нохчи юкъ яхка. Кхин а кхин а, дика а хеташ, лара а лоруш волу стаг вац. Цунца вопрос хӀуьттур дацара, хӀунда аьлча и вай ву бохуш волу нохчий тапкъар хиъча, дехьаваьлча, цо вагонаш грабить йоча, кхин хӀума доча, дог лозуш, нохчий хилла эцу юккъе хьавогӀуш волу стаг вац. Цо шен бераш иза нохчий кхиор ду. Цхьа нохчи ву бохуш леларх дукха баьржина и нохчи ву бохуш вай нохчий. Буй, нохчий бош ба иза. Иштта коза велла иза. Ас боху, кху дага, ветеран, нохчи ву бохуш нагахь волахь, цунна двойной дуй, ю аьлла ала гӀерташ вара со. Важа-м галвала а тарло, там, и масанхула, и цунна цхьа, Шаьш леларца и хӀоттар хӀоттадойту цара. ХӀара нохчи ву, са хӀутту хӀара таг дийца ваьллича, нохчи ву, вала, цо цуьра бехк буй, хӀунда аьлча что у меня такой вопрос возникает, это его вина, не моя. Ветеран, Пхьармат нохчи вуй? Убара? Пхьармат нохчи вуй? Соьга хаьттича, и нохчи ву, хӀунда аьлча са и вац бохуьйла дац. ХӀунда аьлча цуьнан цӀернаш, цуьнан шичой, цуьнан маьхчой, цуьнан долар бойла шаьш бохуш, цуьнан девежарий уьш буй нохчий тӀаккха? Ну, тахана Нохчийчохь йолу ситуаци хьуна хаа ма хаьий. Цундела бахьана тахана лежа дийнахь шина вешин разный взгляд хила тарло. Это не значит, что да, цхьа а са гергара стаг вистхуьлуш вац, хӀумма а дац. Хетий? И вопрос суна тӀехь ма хӀуьттий, и вопрос хӀуьттий? Цхьа а вистхуьлуш вац, цхьа а ма дац соьца. Или уьш нохчий ца хила беза, или со нохчи воцуш хила веза. Но тахана, вай коча оьхуш, схьа оьхуш волчу тӀехь кху хьалха даьккхина, и даьккхинарш буьлуш бу, хьовса ма дезий вай. Кху хьалха даьккхинарш буй, коча оьхуш берш, хьийзош берш, уьш буй те нохчий аьлла, и сразу третья сторона возникает. ХӀунда аьлча Пхьармат нохчи вуй, ваций, цуьнан гергарнаш бу баций, иш вахтеӀош берш муьлш бу, вот и третья сторона йоккха важная юй, тоже хӀокху хьалха даьккхинарш муьлш бу, велион со. Суна лично вайца, ши накъост дуй, цхьана нанас, цхьана дена вина ши ваша. Цхьаъ гӀарчӀ нормально шайн доьналла долуш, хӀара долуш чекхваьлла ву. А вужа, мелла ледара ву, сац гӀазкхий дукха безаш, Россия дукха езаш. ТӀаккха, хӀинца волуш хаза даса цхьаъ царех къотӀалвина хила везаш ву-кх вуй. Дукха разный ма хуьлу, ши ваша дукха разный хуьлу, цхьана нанас, цхьана дена вина. Нет, и дац боху, эцтахь дуй, и разный хуьлу мнениеш, и дац и бохуш дерг дуй. Нохчий ву, хьаваьлча нохчий шен, цунна обязанность яккхо ю боху там, и вообще. Цхьаъ цунах, к примеру, вообще нохчий хӀума долуш вац хӀо цигахь. Просто это, да, вопрос возникает. Жалко, досадный, обида ю-кх и там, но цхьаверг волу, хьолла чӀогӀа. Просто эцу стага ша ойла йойту боху ас, эцу стага хӀара нохчи вуй те, вац те олий, сомнениеш ойла йойту эцу стага. И нохчи хила йиш йолуш, ца хила йиш йолуш. Но цо лелорг и нохчийн къоман пайденна ду дац, эцунца хьо дустолавелча сомнениеш хуьлу-кх. А тахана и цӀахь чӀогӀа хӀара эцу тӀевеана вари, схьавеана и тӀехь. Вай цӀахь хазарх суна бездельникаш бу, цхьа а нохчийн хӀуманна пайденна дина, цхьа а хӀума дина, бочу эцу кӀетӀа хьагулла вай. Цхьа лелаш хабарш дуьйцуш. Вот и дийцар чӀогӀа яьржина ю-кх вай цӀахь, и цамгар яц. И цамгар хӀунда кхеттера цӀахь? Вовшийн безам, ларам дӀабаьлла дела, лера юкъадаьржина дела, цӀахь хӀин дагадогӀу суна, со цӀера ваьлла 22-й, к концу 23-го года ваьлла декабря. Именно Нохчийчуьра араваьлла. Вот и цӀахь гора-кх суна, Ӏалай-лай олий. ХӀара дуьйцуш верг ву суна, цхьанна а хӀуманна пайденна вац цара. Цхьа а цӀа хӀума дина бала хилла а вац. Цхьа лера бен, иштта вот, иштта хьан тӀедаьлла, тоже и хӀума ледара хӀума ма дай нохчо. Вот мы дошли до этого, иштта, эцу хӀуманна даьлла. Ну, ас муха дусту? ХӀара таг вуй, нохчийн хӀуманна дог лозуш вуй. ХӀокхунна уллехь хилар волий ду суна доцу, ша нохчо ву бохуш, мел метте волавелла лелаш, цхьа яьссуми пайденна йоцуш, цхьа нохчийн хӀуманна хилла хӀу эцу стаг, ас хӀунда цо хьо муьлхха метте вахча цунна уллехь хьо ю Ӏаш хӀуттур бу. Дера хӀуттур ву, ахь цунца хӀун лелор ду, и нохчий хила там бу. Вот по делам, поступкам. Цо дуьйцург, цо лелорг. Вот иштта къастадо-кх ас тахана хӀинца. ХӀунда аьлча суна сан родословный, цунна хуийла ма дац, тӀехьа а ваьлла лела. Со муха лела? Цхьа я шу лелийла ма дац. Но вай тахана душ дерг, хӀун ду вайн гуш дерг лелорг, эцунца дус-кх вай тахана. Хьо, конечно, цхьа цӀа а дахана, цхьа хӀума аккха хьовсур вай. Но тахана дуьйцучуьнга, лелочуьнца дуста таг вели со. Человек может ошибаться в силу своего образования, неграмотности, в силу той среды, в которой он воспитывался, и так далее. Просто сразу цӀе кхоьллина, и вайн юкъахь дукха йоккха пласт ю шуна. Вай уьш мича хьо, мича чу кхуьссу вай уьш? Мясорубка юй вай оццул йоккха? ХӀинца гой хьуна, ахь бохуш дерг нийса ду и, дац и. ТӀаккха хӀинца дӀа ойла йича дуй, вай мича чу кхийсина хӀара? Удугов, хӀун дина, минех динарг, нохчийн мотт буьйцуш. Эцу юкъахь мила хӀун хилла ца хаьа, но оконцовке тахана хилларг дуй, тахана тӀедеанарг хӀара зулам, хӀара ерриге ӀалагӀош гуш ма юй вайна. А 30 лет назад цара кустах цхьа хӀума кега а деш, шаьш цхьа ахчана тӀехула хӀума лелош болчу хенахь дуй, нохчий бу бохуш хилла хир бу. Но нохчий бу бохуш, нохчийн мотт буьйцуш, нохчий ца хила а тарло эцу юкъахь. Гой хьуна, тахана мел зулам тӀедеа вайна, дуй, иштта. И цхьа Ошибаться стаг ду. Я, понимаете, я могу сайна тӀехь ошибиться, я галваьлла тоьхна, я къаркъа мел, я цхьа хӀума деза. Дала тӀе ма дайтойла, я в худшем случае цхьа стаг вий. Я бохам бохийна свет дӀаяьккхи, там, понимаете, цкъа дехь, шозза дехь. И хьуна тӀехь распространяться деш хуьлу. Ошибкаш цхьа временной рамкашкахь хуьлу, однократный, многократный хуьлу. Но когда эти вещи касаются целого народа, эцу къомах тасалуш долу къам ахь катастрофа юкъе, катаклизм, мел йо цхьа хӀумаш лелош хилча, ахь тем более эцу Ӏедале а вон, эцу Ӏедале кхача гӀерташ, схьакхача гӀерташ, и явно цига а кхаьчча, юха кӀел кхосса гӀерташ хӀумаш хилча, эцу ошибкаш аьлла, хӀума ошибка, цхьа ошибка ду, а преступление преступление ю. Но и бывает, что ошибка в преступление переходит. Цундела гал со а вийла, мел верг а вийла, но цхьа къоман хӀуманна гӀиллакхаш, къоман маьршо хӀумаш тӀе вала волавелча, и нах хила безаш бу бац, или уьш совцо ницкъ хила безаш бу, гой хьуна, вай совцо ницкъ бац, хӀума а дац, ца хиллийтира уьш, меттахбевлла а бу, ницкъ балахьара цара и лелор а дацара. Вот ошибка а хилла дӀадоьрзуш делахьара дуй. Ошибкам исправить далур дара, шиъ-кхоъ иттаг галваьллехь къомо нисвийр вара. Тахана и галбевлла нах къоман нисбан ницкъ ца хилча дуй, вот. И вон хӀума ду-кх. И жуьгтийн къам дац, ветеран, оцаьргара чӀогӀа масал эца дезаш дара вай. Цара ца тосу, шайн сапожник велахь а дӀа ца тосу цара. Уьш беш цунах. Шайн могуш воцург ца тосу, шайн галваьлларг ца тосу. Мы очень торопимся, да, срубить с плеча, и ду вай галдаьлларг. Слишком горячие мы, вспыльчивые, да? Вай йоккха пласт ю заражённый. Если мы от них избавимся, нас останется вообще горстка людей. Вай хӀинца а еллел чов ю, ерзаза. Со жуьгти вац, со Ӏарбо ву, со жуьгтийн хӀуманех вешаш вац. Ас до тӀехье ирхтоьхна, короче, лаьттана ас хьажа деттар ду. Со вообще шу хӀуманех вешаш вац боху, шайна юкъахь стаг вуьтур вара иза, жуьгтеш. Ламанхо, церан и санна долу хӀума дуьйцуш болу нах царна юкъахь хила тарло, но цара цхьа публичный и тайпа болчу нахана казнаш еш, расстрелаш еш, кортош йохуш хӀума гиний хьуна царна? Хьоьга хьан а боху расстрелаш ю? Тахана чӀогӀа интересное поведение ю, дукха. Хьоьга расстрелаш ю хьан а боху? Хьоьга нах бай беза хьан а боху? Хьоьга вообще хьехош ма дац, хьо ву хьо дуьйцуш. Не, тахана дац, хӀинца хьо караваха дац, хьо будалакаш дийр долуш хӀума. Со ву-кх, наоборот, вен веза бохуш цара. Со вен гӀерташ бу-кх уьш, например, со сайн нохчийн хӀуманна тӀехь сан хӀунда ваьлла хьо, хьо сан хӀунда ваьлла, муха ваьлла, хӀунда дуьйцу ахь, нохчий ду ша деш, хьо хьан дунца а бохуш бу уьш. Ас вообще, да, цу агӀор, кху агӀор разница яц, нохчий бу буьйцурш. Понимаешь, разницы нету, хьо вийча, уьш бийча, какая разница? Мы слишком быстро торопимся, да, уьш бай беза хилла важно ца бу, хьажа, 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 хьан ваша хила йиш йолуш ву? Хьан ваша дуй? Хьан болу кхетам боцуш, суьйре кхетаме, дехьа вирзина, я Ӏарбойн, сан ваша хила йиш йолуш ву. Ну, вай буьйцуш берш, и нах бац, нохчийн хӀуманна тӀехь боцуш болу нах буй, цара нохчийн пачхьалкх кхуллур яц боху вай. Хьан нагахь санна депутат хоржуш вуй хьо хьайн махкахь, хьайн юьртахь хилийна, хьайн нохчи хӀума дезаш волу депутат ваха харжа везаш верг. Суьйли хӀума дезаш волу, Ӏаьрбо хӀума дезаш волу харжа везаш вац. Хьайн махкахь президент хоржуш вуй хьо? Хьайн нохчи хӀума марш вуй, нагахь санна конституци чу яздина демократи дуй, вот и конституци чу яздинарг лардийна долу президент ву ахь харжа везаш верг. Ӏаьрбой ду, вай хьажий цӀа догӀуьйтур ду боху, вай шорта маьждигаш дийр ду боху, вайн хӀара-хӀара ду боху бохуш волу президент вац ахь харжа везаш верг. Иштта, и нах бац тӀелоцу хан юй, вай нохчаш юкъе тӀелаьцна ма бой шорта нах, может, вай хила мега, вайн ца хаьа. И нах тӀелоцучу хенахь, с каким условием лоцуш хилла? И зуда ялийна, зуда яло йиш ву, и тӀелаьцнарг мичахь ялийна, цхьана зуда йоцуш Ӏайш ма яц иза, Ӏахар везан. Цундела цо, цуьнга зуда ицу цӀенна болу нах буй тӀелаьцна боцуш, цаьргара зуда хилла цо яло йиш, цунна тӀаьхьа йина ша хилла. ТӀаккха ахь цаьргара зуда яло, хьо дика кӀант хила веза. Хетий хьо? Хьо оцу бухахь болу кореннойчаралла крутой хила везаш ву хьо, хьоьга цара зуда яийта. Цундела уьш нах иштта хуьлуш хилла аьлла хета суна. Иначе цаьрга зударий бахкийтина хир бацара нах. Иштта и зударий бохкуьйтуш цаьрга дац, иштта вай, иштта ворхӀ чкъор хийцаделча хьан уьш хилла, иштта тӀаккха ворхӀ чкъор хийцаделча да, и стопроцентно ву олий признать ву я, нагахь санна и нормально кхетам болуш воккха стаг цунах кхиънехь, и мехкан юкъе хоржуш хилла, кхидерг важдерг ду, и совет юкъе хоржуш хилла. А вай хӀун до? Вай нохчи мотт дуьйцуш ву, аха, всё, нохчи ву, хӀара, короче, депутат ву гӀайта мегар ду, хӀара юьртда ву гӀайта мегар ду. Мегар дац вай, самадовла беза, мегар дац. Вай вешан нохчи хӀумаш тӀехь волу стаг ву вай, депутат ву гӀайта везаш верг, юьртда ву гӀайта везаш верг, президент ву гӀайта везаш верг, тӀаккха вай самосознание мича ву яц. Вай гӀазкхий хир ду, Ӏарбо хир ду, ши цхьаъ хир ду. И ду, и ду, и ду, ма дац, вай нах байа ца боху. Надо выселять бан беза ца боху. Вай хӀумаш ца дезаш берш шаьш дӀагӀур бу. Нохчи, о, нохчи, гӀазкхий дӀа муха бахара шаьш? А нохчи пачхьалкх хилла хьуна, хьалха Чечено-Ингушетия яра, короче, 500 тысяч гӀазкхий волуш валли чохь Ӏаш. ХӀинца, короче, хӀара Чечня хилла хьуна ха, вай вешан гӀазкхашка дӀабаха беза, дукха берш дӀабахара уьш. Иштта, шайн Ӏарбо махка, я шайн суьйли махка дӀагӀур бу и нах. Я вай нохчи хӀумаш деза а дезаш, вай цӀийнан вай гӀиллакхаш а лелош, хьан хӀун аьлла чу веача, короче, воккханиг чу веача хьалагӀатта ца везий, хьан йишина хьо, шичина хьо мара эккха мегар дац, и накха биъ вацахь. Короче, хӀара дай хьан вешин зуда некъахь йохуш йолуш дона, сумканаш дохьуш, машен сацийна, и чу хаийна цӀе яла мегар даций бохуш болу нах буй, уьш дӀабойр бу вайн юкъара. Иштта вай цӀанлур долуш дац вай хьал. Бехк ма беллуш, Дела дийцара. Абсолютно нийса аьлла дешнаш ду-кх и. Дела реза хуьлда хьуна. Вай пачхьалкх кхуллуш хилча, вай не только депутаташ, президенташ хила беза. Вай, начиная от сантехника, ша верг нохчи хила веза. Потому что кхин йолу профессеш яц ахь кхидолу къаьмнаш чу дахкича, уьш шайн семьяш ялуш хьабоху. Церан доьзалш кхуьу, церан доьзалш образование получают, царна юккъехь хуьлу талантливый, одарённый нах. А иштта дӀадоьду, они всё равно, да, как бы ты это ни выстраивал, они проникают в эту систему власти и так далее, хьо уьш сортировать бина, культивировать бина, хьо вер вац. Поэтому хьо и хӀума лардан гӀерташ велахь, гӀарчӀ аьлла, хӀинца хьуьллу оцу гӀазкхаша хуьлуш дерг и догӀу. Сейчас у них в Москве эти узбеки, таджики, массо а Ӏуьргахь шайн семьяш ялуш хьабаьхкина, йоккха хаос ю хьуна цига дӀайоьдуш. На территории только Москвы и Московской области 2,5 миллиона, представляешь себе, азиатов? Армагеддон, гӀазкхий галдала хӀумма дац, гӀазкхий шайца хьан хӀумма да дац, гӀазкхий гӀиллакх дац, я гӀуллакх дац. О дуьнен тӀехь хийца елла модан тӀехь а хӀоьттина лелла нах бу уьш всю жизнь дуй, хамелеонаш санна бос хуьйцуш, европейцаша лелош йолу. Пиджак йохьуш веана царна Пётр Первый. Хетий, мажош дӀаяьлча аьлла, кхийсина мажош дӀаяхийтина. Юха иштта и европейский пиджакаш лелош, муш бохуш, короче, татараш шаьш хьалаьцча, короче, церан, короче, хӀун аьлла, мономахаш лелош, хьега лелош, уьш церан шайн хӀумма да дац, ма-дарра дийцича, цхьа абсолютно. Я русский къам дац. Любой гӀазкхий мотт буьйцуш, короче, я русский олуш волу стаг церан русский ву. Собянин русский ву, Шойгу русский ву. Хетий, хӀетте бӀаьргаш болу Путин русский ву. Шадерш уьш русскийш бу, это весь русский мир, который топит за русских. Царна цхьа галдан вай ду и, вай шумаш дан ма дай вай, ткъа Делан къинхетам. Цхьана дац вайн диъна дац, вай вешан юкъахь догӀуна столетиями, может, тысячелетиями выстраивать йина вай отношенеш ю вайн юкъахь. Уьш вай ларъе езаш ю. Вай и хӀума галдоккхур долу стаг вуй, высший эшелон власти юй, начиная с юьртда. И нах а вай вешан хӀума дезаш болу, нохчийн хӀума дезаш болу нах бу вай цигахь куьйгаллехь хила безаш. Школехь Мотт Ӏамош болу нах кхидерг важа дерг. Я понимаю, математик цхьанхьара вала во а дац, историк, мой вешник хилча дика вара, химик, там, физик вала во а цхьанхьара дац. Но вай вешан ду, вай вешан бераш Ӏамо, вай вешан мотт Ӏамо безаш долу, кхидерг важа дерг. Уьш вайнахала безаш бу. И иштта цигахь суна сложный хӀума даккхий хӀумаш ца го шуна. Просто вай вешан ма тӀехь самадойлучхьана, ша автоматом дӀахӀоттуш долуш хӀума ду-кх аша дерг. Делла суна бакъдерг дийцича, иштта атта ца го, я более реалист. Это очень сложно. Построить государство, все ветви власти установить. Делла ю сложная система. Тем более, хьайн нохчийн ларадеш. А хӀинца со хӀун лелийна, хӀинца вай тӀелаьцна, гӀазкхаша вай хьадахалц, вай мохк хьабаккхалц вайга, вай хӀинца хӀун лелийна, вай хӀинца хӀун государство ца хилла, вай а лерчу, вай цхьа тумба-юмбаш хилла моьттуш хир ду шу, дац, нагахь санна гӀазкхаша у вас не было государства, аьлла, цунах теша а тешаш, хаза Ӏеладелла-кх вай делли. Интересно, сохраниться дан нохчийн къомо дини, цхьа государство цхьа а ма йоцуш, вообще, и хӀун ду, обязательно цхьа лулахой тип государство хила езаш ю иза. Допустим, до 20 века хилла йолу государствош вайн гонда, я шайра ши лайли лош государствош хилла, ханаш, кхиеш, важеш йолуш. Их можно называть государством, а вот маьрша Ӏаш болу нах бац, ша берриш маьрша а болуш, шайна юкъахь цхьа закон установить дина, судебная система, у дуьнен тӀехь дуьххьарлера парламент, муста установить Ӏаш болу, не, государство хилла яц, яц. И дац ас бохург, Ламанхо, сох нийса ца кхета. Ас вай способный дац ца боху, мы отстали боху ас, у нас нету, кхиъна кадраш бац вай. Почему? Потому что постоянно кто-то вмешивается в естественные процессы формирования нации. А хӀу суьйлех кадраш кхио деза вай? Вайн со ца кхиа дуьйцу, вай вешачара кхиба вайн кадраш хир ма дац. А юха суьйле молланаш хила вуьлуш, я не знаю, вай вешачарех кхио беза, ас просто и простой механизм яц, а чӀогӀа атта ду боху, ас просто и простой механизм яц боху, и всё, кхин хӀума ца боху. Ну, в любом случае, научимся, вот 300 тысяч адам ду ара, ду, берш ду хьалкхуьуш, Ӏамош, кхидерг, важдерг. ЦӀахь берш бац, берриш Ӏовдалш ма дара дийцича ду, уьш шу паргӀат сан бохуш бу, вай чу цхьа гӀуллакх ду шу, главное, ну, и гӀуллакхах теша а теша дӀадахчарна. Хьуьллац, Советский Союзе гимн юкъахь санна, мы до основания всё разрушим, построим вновь бохуш. И хӀума дан а ца гӀерташ Я просто не пойму. Вот я просто не пойму, у нас есть другой вариант какой-то? Вот я хотел закончить. Хьуьлла оцеран гимн юкъахь санна, до основания всё разрушить, по новой построить дан а ца гӀерташ, иштта цхьа оцу идеологи тӀера вай снять дала делча, вай шайолу министерствош, шайолу ветвиш власти шайга лаьттачу ваьш конституци, просто и гӀазкхинаг дӀа а яьккхина, 92-й года йолу конституци орчаьлла и тӀе а ялийна, дальше дӀадахчарна шайга лаьттачерах вай кийча. Ну, хӀинцалц а ма яра вай, в 91-м году то же самое же было. Даже в нашей Конституции отмечено, что как бы прежние все структуры, они работают так, как не противоречат Конституции. Так, тахана, так, разница йолуш хӀума дац. Аса просто ашен цӀе дуьйцуш хьайна, я ца уловить ца далуш, так, как будто бы цхьа кхин вариант ю те вай, или что-то не до конца я пойму. Что есть Да, нохчий хӀума деш вуй. Ибрахим, бехк ма билла. Со ала валагам, та нохчий хӀума деш вуй. Нохчий ву. Тахана цхьа хӀума перестраивать дан дезаш дац. Единственное, хӀара нохчалла цхьа идеологи ю вай, цхьа идея ю вай, цхьа Ӏалхуьлуша, и хӀума вайн дезаш далахь, и дезаш воцучун царний вай хӀума далур ма дац и. Шен нохчий хӀума дезаш и вацахь, цунна нохчий чу а кхоллур яц вайга, вайна и дезаш дацахь. Я вай кхетам тӀехь вай дӀа а довлур дац. А ветви власти, структуры шайги низам дӀахӀоттийна долу, низам болх беш хилчарна шадерг ша ма-дарра дӀагӀур долуш лаьтташ ду. Ас нохчий вуй, ваций аьлла тӀедехкаш вай генофонд ахка дуьйладеш гена дойр ду, цхьа а рушить а ца еза. Нохчий хӀума дезаш вуй, Нохчи ву, во благо, дуьхьа, своей родины, своего дома. Къахьегчарна ваьлла-кх. Соьга хаьттича. Бехк ма бу, бре. Кхин дин бохуш, идеологи коьрта хаийна, вайн кена дӀадохлур доцийна хаьа суна, цунах цхьа йиш ца яккхахь. Поддерживаю, Хизар. И первый шаг ю-кх. Вот с этой иглы надо народ снимать. КхидӀа шадерг пойдёт как по накатанной. Велосипед я оьшуш ма дац, велосипед йина дуккха а ю. Тахана вай нохчий хилла, вай новкъарло еш дерг хӀун ду а хьаьжна, и юкъера дӀадаккха дезаш ду-кх вай. Цу тӀехь болх бан безаш ду-кх. Тахана вайна билгалдаьлларг тахана и Ӏарбой культ личности ю. И культ дӀа а яьккхина, хаза вай нохчалла тӀе хьадаьхкичхьана девлла-кх вай. Вот тӀаккха барт хир бу. ТӀаккха кхидӀа шадерг а хир ду-кх, Дала мукъ лахь. Цу тӀехь къахьегчхьана хӀораммо. Нохчашна, допустим, лор веза, молланаш-м сов бойла, бале бойла вайна. Лоьраш сов хуьлу аьлла хеташ вац, допустим. Хир бац уьш. Лор хила, шен хьекъалца болх бан дезаш. Элар бахар да дац. Лор хила гӀерташ волу стагана Муслим, Тирмизи, Саситлинский, Костекский, Межиевер хьехам лор хила гӀертачунна цара бийр бац. Элар бахар лор, допустим, бац иза. Эца юкъа ба бац цара, бездельникаш бу цхьа болтуш. Тем более седьмой векехь бохуш, цхьа хӀуманаш дуьйцуш. Допустим, тахана нохчаш лор веза-кх. Но суна цхьана дика лор, муьлххачу къоман молха нохчаш тахана юкъуьйтур ву. Ах, тем более нохчаш юкъехь, шуна юкъехь ваха а лара суна, пайденна хила хьожур вара со аьлла, иштта хилча и цхьаббо и лаллур вац-кх, и стаг вац, лаллур вац ца хета суна тахана. ХӀунда аьлча лор веза вайн, пайденна стаг веза, хазахета тӀелоцур ву-кх тахана долчу хьал бац иза. Но и нохчи ву боху, и молла волахь, уьш бале а бойла бу-кх вайн. Цхьаммо пайденна волу стаг лаллур ваьлла ца хета суна, тем более цхьа нохчи юкъехь ваха лууш волу стаг, тахана нохчи юкъе дӀауьйтуш бу-кх нохчи Европе, ваьш кхечу только бусалба пачхьалкхе воьдуш цхьа а вац, шена дика доцче дӀавоьду-кх, делла, нохчи юкъехь вехар вара ша аьлла. Шен Ӏилма а долуш, говзалла а йолуш, цуьнан говзаллехь нохчан къоман пайденна а хир волуш волу стаг нохчаша лаллур ваьлла ца хета суна. Ах, нохчи юкъехь шен хӀиттийна правилаш дуй, законаш, нохчи законаш, гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, стага нарушать деш ца хилчахь, тӀевеначо, цара цуьнга хьо хӀокху къоман варий, шу да хӀара варий бохуш нохчи коча а оьхьар бац. Шу деда хӀокхуьнан хьавеанерий. ХӀунда аьлча и цунна тӀаьхье доьзалхо нормально хьавогӀуш волу, шен цхьа говзалла йолуш, шу бан аша маларе токар волх, я жилетехь волх, эццаг цуьнга хӀумма коча оьхуш, нохчаш хӀумма лелор ду аьлла ца хета суна. Цхьа хан яьлча, но нохчи хила йиш йолуш ву цхьа хан яьлча цунах, дӀа ца воьдуш висахь. Но и стагга латтош цхьа нохчаллах дӀа ца валийша, нохчи законаш ма дай. О, дӀавалийша йоцуш. Хьалха стаг цхьа галвала волавелча, баккхий наха церачаьрга сабар делла, хӀара шайн кӀантана дола де. Олий стаг сацавойту шайн нахе. Цхьа кхин нах коча а оьхуш, шайн юкъа дойнаш ца хуьлу, хӀунда аьлча хӀорш коча бахча вуьш Ӏийр бац. Цундела шайн стаг сацаве, шу кӀант бале ваьлла. Аккха и таханлера ситуаци, а шайн кӀант саца ца вахь, Ӏедале сацавойтур ву. Ӏедал хила дезаш ма дай цундела. Цхьа Ӏедало саца а веш, иштта цхьа правилаш вайн юкъа хила, вай халкъо юкъех вайн юкъа, вай муха дац, вай хӀиттийна правилашца, Ӏарбойн правилашца вай дахалур дац, уьш муха бехаш бу гуш ма дай вай. Иштта боху цу велиса. Ветеран, и санна болу нах вай нохчий ма дезаш, вайна тӀегӀерта, это мы должны что-то им предложить взамен. Вай пачхьалкх хила еза, социальный гранташ хила еза, ша дерг хила деза, и тайпа стаг тӀе а веана вайца Ӏийр волуш. Поэтому сначала, да, мы сами должны вот от этой чуждой нам вещи избавиться. Вай ваьш нах хила деза, если мы ваьш хӀуманна тӀе вай первый дахка дезаш ду. Валла, арахоша цхьа вистхуьлуш верг ца хета суна, тхо машенаш дӀасаелаш ю, шу тӀе тӀера валла. Ваьлла хьуна со вистхила, ветеран. Машенаш йолче дӀасалелче кхаьчча вистхуьлуш вац цхьа, тӀехкхий ваьлла, лерге ваьлча яра чом хаза ца хеза. Со хӀун ала гӀертара, если чего-то ахь мало требовать деш хилча, хьо ма ву ахь еш йолу требованиеш соответствовать деш. Я сам требую, но этим требованиям я сам не соответствую. Аккха тоже не то, ахь нийса дуй, хӀунда аьлча со хила веш ма ву ас. Хьоьгара хила веза бохуш, со хила веш ву, ас бахар тоьаш ма дац. Нийса ду. Язйинера стихотворение. Сайн махкахь хӀора зингат дуьненан мех ду шена бохуш цхьа дешнаш хьаязйинера стихотворение. И даг ца йогӀу суна. Дезаш ду. Вай гӀалат даьлларг наказать веш меттиг йолуш, вай гӀарчӀ ша гайтинарг поощрить веш хӀума долуш, могуш воцург лечить веш, галваьлларг нийса новкъа тӀе воккхуш. Цхьаннах дац иштта отказываться ца деш, ша верг вай вуй хууш, дӀадаха дезаш ду вай, вай къам делахь. Вай не угодно верг сразу за борт кхуьйсуш вай дӀадолхахь, мы останемся маленькой кучкой людей, дац на большом корабле. Ну, бехк ма биллахь, цхьа хӀума ала лаьар дара суна таханлерчу дийнахь. Вай хӀара а ца дийцахь, хӀокху чохь, да, цхьадолу хӀуманаш-м цхьаболчарна хала хеташ, алар нийса хир ду хӀокху чохь. Ну, вайна-м и халахетар дуьйцуш ма даций хӀокху чохь. Но нагахь санна вай хӀара а ца дийцахь, хӀокхунна бала а ца кхачахь, тӀаьхьа богӀуш болу, тӀекхуьуш болу жима тӀаьхьенна юй, вай царна шайна хьалха хилла йолу баккхийчеран мненеш муха ю, царна и дӀа а ца хаийтахь. ХӀинца вай кхетамца гуш долу хӀара хӀума дуй, йоккха, чӀогӀа ситуаци ю вайна. ДӀаяьлла ситуаци хуьлу хӀара, нагахь санна вай хӀара кхетам дӀа а ца кхачош хӀара. ХӀокхунна сацам бина хӀума дахь, мел муха хала делахь а дуй, хӀара дийца дезаш, цхьа золотой середина лехха, хӀума деш, кхетамаш берш дуккха а бу цхьаволчунна дуй цхьа. Халахетар хӀума алар нийса тарло, дальновидный нах бу хӀокху чохь дуй, хӀума алар царна кхетам болуш. ХӀинца хьо ву, хӀинца вай хӀокхахь хӀара дийцарх. Армагеддон. Хьан ю цхьа дуй, цхьа дальновидный, цхьа план, да, зрение дуй, че прежде чем говорить, надо вперёд на будущее смотреть дуй, аьлла хӀума дош дӀадахийта дезаш дац аьлла бохург ду хьан, я цунах кхета со. Но цхьаберш дальше носа ничего не видят, вишнаш бу. Но лучше мы об этом будем говорить, дуй, кхечарна, тӀаьхьа богӀучарна кхетам хилийта. Царех урок хир ю царна, цхьаболчара хьалоцур ду, нийса дерг, харц дерг, цара взвесить дина хӀума дийр ду. Иштта положение ю, дийца деза аьлла хета суна, но хӀинца иштта аьлла вай саца дезаш хӀума дац кхин. Тяжёлое положение ю дера. Иза положение тӀера дуй, цхьа некъа тӀе довла дезаш ду-кх вай, Дала мукъалахь. Мел со. Дера дац иза совца дезаш, хьалха ваха дацара, наоборот, усилить дан дезаш ду и гӀуллакх. ГӀарчӀ дуй, кхетам нисбан безаш бу нехан. Нийса новкъа тӀе баха безаш бу. Хватит идти по обочине, когда есть гладкая дорога. Къохаш юкъера хьалабовла беза нийса новкъа. ХӀинца хӀара канал ю-кх именно нохчалла. Мел долу нохчий, вайна нохчийн хӀуманца догӀуш ду, пайденна хир ду. Мел долу дуьйцуш дерг. Ну, вай цхьа дин дийца дола дезача, хьо нохчийн къоман бала, сингаттам, истори, хӀума йийца волавелча, нохчичун Хьан дайша лайна истори ма хуьлий, хьо нохчийн истори юьйцуш вала, хьо нохчи валахь, значит, ахь юьйцуш йолу истори, хьан дайша лайна истори ю ахь юьйцург, хьан дайша. Хьеда бала, хьан дайша тӀедеана хилла. Ну, ахь цхьа бусалба дин дийца волавелча, хӀокху чу аккха, конечно, соситинский а вору, костекский а вору. Нохчийн историяхь соситинский дайш, костекский дайш, до Тирмизи дайш, они никто. Костекский дайш Сибрехь бигга хир бац. Костекский дайш, соситинский дайш, нохчаша цхьа тӀом бочу хӀума долчу хенахь, уьш хилла хир бац. Цара хьоьга нохчийн хӀума ца дуьйцуш, мусульманская умма хӀара бохуш, хьан нохчаллин тӀера дӀа а даьккхина, цхьа общий даржа а дина, хьан нохчаллехь хӀумма доцург а дина, мусульманская умма дийца волу, эцу Бангладеш, Афганистан, Сири, меллиг Сирехь берш хьийзош буй, Палестинехь хьийзош буй бохуш, хьоьга хьайн нохчалла ца йийцийча, хьо бусалба дин дийца волавелча, хӀара мел волу хӀара мажош чу боху, цара хьан нохчалла хьоьга ца дийцийта, и умми хӀара бохуш. Короче, хьо воху вокху цара. Хетий, хьо нохчаллин дийца волавелча, цхьа костекский, соситинский, цхьа эцу юкъ хуьлийла а дац, уьш йист волу Ӏан безаш хуьлу. Ну, ахьа эцу дин дуьйцуш бен, аккха хьан а боху, кто вам разрешил в Европе жить, из, важ, тут, суд. Вай Европе хьабаьхкина болу нохчий буй до, цӀахь нохчийчу тӀом баьлла. Хьийза а бина, байа а байна хьабаьхкина нохчий бу. Шу суьйлий цӀахь Ӏан мегар ду, хӀунда аьлча аша тӀом ца бина, шуна чу бомбанаш а ца йиттина. Хьо суьйлий цӀахь Ӏийна волу, ахь хӀунда дуьйцу шу нохчий хӀунда баьхкина? А вот шайна дийца диш йохь, нохчашка шу ала хӀума дац, нохчийчу тӀом хилла, нохчашка тӀом бина. Шу контрактникаш хилла, тхуна чу а ваьхна лелла ду. Ахь цундела шайн контрактникаш хилча, хьо цаьрга баха деза, суьйлашка, вай эцу чу а дахана, аша нах хӀунда байинера нохчий? И дийца дезаш, хӀокхо, кто вам разрешил мусульман? Не, тхо эцу юкъера дӀада. Хьо вообще тхан адрес хӀумма ала йиш йолуш нах дац шу. Иштта ду хӀара нохчаллица волу вечар цхьаболу нах таппа дӀатӀе безаш хир бу. Но вай бусулба хӀара а цӀахь мел верг хьан а вогӀий. Хьуна историяш юьйцуш, вайна хӀара тӀе диллина дуй, хӀара дуй, Палестина а юьйцура, хьуна цхьаькхи юмаш дуьйцуш Ӏийр бу. ТӀаккха хьан нохчалла юьйцийла хир дац. Цундела цхьаммо цара нохчалла йийцац, просто эцу когаш хьакха использовать де цара нохчий цӀе яц. Бусулба дин дуьйцу эцу юкъа йолу и когаш хьокху цара нохчий цӀе юй. Цундела нохчи волчо шен нохчи хӀума дуьйцур ду, бусулба волчо шен методичка юьйцур ю. Шен яздина методичка ю до седьмом веке. А вот он будет по методичке работать. Вай методичка седьмом веке яздина яц, вай методичка нохчаша шен юкъехь. Шаьш лела, муха лела веза, муха лелла, иштта исходя из этого яздина ю нохчийниг. Вели со. Цхьа хӀума хаьа суна, эцу Ӏарбо вирд царний вай гена дӀа ма даккхур дуций хаьа суна. У нас вот это всё. ХӀара ӀалагӀош хир ю-кх вайн. Иза вирд охьа ца диссахь. Или вай вирд тӀера охьадиссина говр тӀе хийца дезар ду вай? Хаза гордый дуй дӀадаха. Или вай вирд тӀехь. Иштта разница ю-кх вай. Вай иза говр тӀе ца хешийта болх беш бу. Сосетинский, костецкий хӀара ерриге Европа Ӏан вайна мегаш дац, но хӀокхарна мегаш ду, миччанхьа ваха дуй. Им всё можно, нохчийчунна декъаза, нохчийчунна мегаш дац. Вирд тӀехь лела боху вай, вирд тӀехь. Говр тӀе ма хийцалуш. Но вай Дала мукъалахь говр тӀехь, говр тӀе а хийцина дуй, вир Ӏадуьтур ю Дала мукъалахь. Сосетинский Европе вогӀур вара, Европехь хӀокхара кхоьллина йолу фонд юй. И фонд кхоллийтар кхаьга колодаш йоху бохуш, и цхьа базарш, и цхьа юмаш елош Европехь кхаьга юм леладойтур дац. ХӀара, а Турцехь нормально, хӀара Турцехь просто шена удобно, шен болх дӀабоьдучехь фонд кхоьллина, Турция шега лелаечче, шен гӀуллакх дӀадоьдуче ваххий ву хӀара. Европехь хӀунга юмаш леладойтур дац, ахчанаш кегадойтуш, ахчанаш гулдойтуш, хӀан-хӀа, кхара иштта и цхьа башхалла яц фонд кхоллийти, ву ю милю ца хууш, къурш кегош ца леладойту, хӀара а вогӀур вара Европе. Цига Турцехь шен нир яьлча, юм шен леладойтур дацахь. Ас бахьа сан Турцехь кхаа бутт болх бан беза. Но болх бан безаш волахь, хӀара Турцехь Ӏийр вацара, хӀокху болх болчул ша Европе а вахана, паргӀат хи а Ӏийр ву ша эр дара кхо. Но Турцехь, мел ерг Турце ваха а, туркаш тӀе ма ца лоцу, я бусулба наха тӀе ма ца лоцу, ахь мича гӀо бац нахе? Европе хӀо тӀелаттаче бахана-кх нах, бусулба нах тӀелоцу, дера ца лоцу. Уьш нах дӀа а гӀерта, уьш тӀелоцуш бу уьш. Ша цхьа дуьйцуш долу бух хила ма безий. Ну, хӀара, конечно, Турцехь хӀокхунна нормально ду. Массеран хӀокхунна санна фондаш бан яц. Ахча ду, ила йиъ зуда ю яьлла, йиъ зуда а кхобуш, шен да а дууш болуш, хӀокхунна санна лела. Цундела хӀокхо болтат токху сацо таг воцу дела. ХӀунда аьлча нохчий ша дуьйцучун дош хетий гуш бу, дуккха нохчо хӀокху дуьйцург цхьа дош хеташ Ӏаш ма бай, хӀунда аьлча хӀо юьйцучул методичка къобалъеш ма бу нохчий. Цундела цу нохчий го ах Закаевера. Гражданство ло, мел ду ах боккху цунна, хӀа, хӀинца. ХӀа, Закаевс елли шена, ах ша нохчашна дийца мегар ду аьлла хета цунна. Ца елли яра, дуьйцур дацара, тӀе ца озийна яра. Цундела хӀара нохча ша къона хӀора вайга хӀара ваьлла дела, цундела нохчашка аша хӀунда хӀара ийзош хьехар ду? Магийта. Хьажахь, ветеран, нохчий яра, Ичкери гражданство а яра, охьахаийна, бича юй там. ХӀара вац хьо Нохчийчохь, нохчий бала кхаьчча а дуй, нохчий мича кхуссур бара ца хууш лелаш ву хӀара. Типа нохчий шу Европе хӀунда дохуш ду, типа сидите дома. А они будут там, шайн луучухула дуй хаза. Пхи-ялх зударий, бераш, ерриге а кхобуш дуй, там, это, кафирский пачхьалкхашкахула бевлла лелар бу хӀорш. А нохчашка до цӀахь Ӏеша, кто вам дал право? Хьайн ден дукъе гӀойла хьо, бича хӀума яра. И ду-кх таханлерчу денахь дуй, суьйлаш вайна хьагойтуш дерг чудагӀа гӀерташ. Нохчашна дика хилча хазахетар долуш. Эццал эхь доцуш волу стаг, улле хӀоттийна стаг, цул гена отвечаться деш хир вац ца хета. Цунна уллехь цхьа эхь доцуш хир дуй? Значит, цхьа жима волий хила там бу со, но тхойша цхьаьна вогӀуш ву. Ас цундела Европехь хӀо йиъ зуда кхаба, цунна мел болх бан безар бан, представьте, йоккха йолу правилаш йоккха дуьйцу, зуда болх беш, цхьа бохкуш хила, бер дича, цунна проблема. Йиъ зуда юй кхаба, кхунна мел болх бан безар бара. А хӀокхунна динехь зударий балха бан йиш йолуш ма бац и кхуза. Примерно хӀокхунна хӀара сан Европа цхьанна а вара подходить ца йо. Но Турцехь кхо боху хӀумаш дуй, Турцехь чекхдуьйлу. А Турцехь нах тӀе ца лоцуш нохчий бац, юха хьежош, границехь схьа хьежош бохкуш. Турце хӀара санначарна дика меттиг ю. ХӀетахь? Фонд кхоьллина, и фонд яа юуш. Германи хьо кхечунна хьавеача, я пособи тӀехь Ӏийр ву, но цхьа йиъ зуда яьллаш пособи дууш волу стаг. Вообще къамел дан йиш ю, а хӀун ду, йиъ зуда яьллаш пособи тӀехь хуьлуш. Ахь кхобур бу зударий хӀунда балийна ма де? Немцаш хьа зударий кхаба, вообще цхьанна а вара. ХӀара цхьанна а вара, цхьа яха хӀума яц цара цхьа хьа. Турци хӀокху нормальный меттиг ю. Со Турце кхаьчча, суна моьттуш боций хиъ а суна цига болу нах мел долу ма бай. Хьайн нохчалла хьо мелла гӀоле ву, яхь, юьхь йоций, борш боцуш буй цхьа нах хила гӀерташ хьайолахь аьлча, со воккхаваьлла цхьа шен эца балхахь цхьа хӀума шен гӀерта, эца охьатеӀийна, схьатеӀийна, охьатоха летташ буйнаш десто ма шуьга, цу ма яцара ас. Хьан велла дела, хьо баха ша иштта буйнаш лата дела, хьан велла аьлча, юха цхьа хӀума чекх ца даьлча, юха охьатоха латийта, охьатоха, меллера агӀор хьекхайна йолу хӀума шуьга хьуна. Делла хӀара воккха а ву, хӀара хӀума ду аьлла, кхетам боцуш йолу хӀума шуьга. Вот хьо эца нахана юккъехь, уьш хьуна нах мичара хетар? Эти? Ну, как раз цунна нормально бу, бусулба, и микс хӀу цига принцип хӀума я яц. Ветеран, шай и хӀума дуй, шай публичный дом эций дуй, там и по всему Европу, там и йовла лела хӀара мудачаш юй, там. Ты прикинь, хӀара, хӀо кафир шо Конечно, хӀорш лелар бу до. Аша исламский эс яц, но чу ахаайн йолу публичный доме дуй, зуда юй, за него ратовать придётся. Иштта ду, хьайна публичный дом тӀехь йовлли, что нохчаш право бу. Да, уроки. ХӀокхунна ладуьйгӀуш нохчий бу. ЛадогӀалара саг. Ерг кхахколла ю, кхокхеран дуй хьалха даьккхина, кхахколла ду. Даже семья ю хӀокхеран коьрта чохь ерг, и кхахколла ду хӀокхеран семья коьрта чохь дерг дуй, цхьа зуда, кхо зуда, ши зуда, пхи зуда. Блин, хӀара хӀун ду, да? ХӀокхеран АллахӀ ду дуй. Ерг и кхахколла хилла, цунна хӀокхарна даийтина ду. Лар тӀехь хӀума а дац. Шайна даийтинарг дӀалелош бу кхуьш, но нохчашна лело мегар дац, нохчий цӀахь Ӏан беза. Вай чохь цхьа а вистхилаш вац, вистхилаш воцучул дуй, со вистхир ву кхочохь. Селхана сийсара тикток чохь хьоьжуш, дӀа мел ваьлла волу нохчий мотт буьйцуш. На страже арабский дуй хӀара, педофилин тӀе а хӀоьттина, юха чохь нохчий мотт мел буьйцуш болу. И тикток дӀакхоьхьуш болу нохчий бу бохуш болу ша, и мажош охкийна от имени чеченства. Къамелаш деш, нохчий хелхадовлар дуьйцу цара, важа дуьйцу, ца дуьйцуш хӀума а дац. ХӀара нах Ӏаьрбошла а чӀогӀа дуй. Нохчий юкъахь нохчий муха лелабеш бу дуй, нохчий юкъ цхьа Ӏедал да гӀерташ дуй, нохчий хӀума дӀадаккха гӀерташ. Иштта къахьоьгуш бу кхуьш. ХӀан-хӀа, дӀадаккха-м гӀертара шу. Цхьа диканиг хӀун ду аша предлагать деш дуй? Цхьа пайден, хазниг хӀума да дуй аша бохуш? ДӀа ойла волавелча, эцу бусурба динехь цхьаьллиг цхьа хьалаца хӀума долуш дуй, хаза хӀума дац цигахь нохчий хӀума. Нохчий хелхий, зуда, бер хелхадолу, кӀант хелхаволу, ловзар олу цунах, и обсуждать деш хуьлу. ХӀара ерриге а говнош хелхаюьйлучийн а хӀокхеран и Ӏарбой дуй, муха хелхабуьйлу дуй, гуш ма дуй вайна хӀара. ХӀокхеран хӀо бусурба шариӀат хӀара, мариӀат бохуш, хӀокхеран бусурба динахь ерриге хӀара чабазий, мабазий, хӀара разврат, голубизна ю хӀокхеран дуй. И хӀуманаш юьйцуш бац нохчий дуй. ХӀара муддакаш охьа а хевшина, хӀокхул мажош. Аса-м яздинера, делахь ма муддак ю хьо, дуй. ХӀара хӀума яздина дуй, хӀара дуьйцуш йолу охьа а кхин, бича хьо ма яра йолу. Сразу заблокировать ви со. ХӀара нохчи ву бохуш волу стаг нохчий хӀумаш дӀадаха гӀерташ, нис дан ма дай. Цо хӀун дан деза хаьий хьуна? Ӏарбой махка а вай, церан хӀумаш дӀадаха хьажа, цара мире а тоьхна лаллур ву. Афганистане а вай, афганчийн гӀиллакхаш дӀадаха хьажа, цара эцу тӀехьа мире а тоьхна лаллур ю хӀара хӀума юй. ХӀара сан хьан, хӀара именно нохчий чохь, нохчий гӀиллакхаш дӀадаха араяьлла ю хӀара хӀума юй, нохчи ю бохуш. Иштта кхечеран ма ду шайн хӀумаш дуй. Иштта дӀадаха хӀун кхечеран, хьайна хӀун дийр ду хуур, хьан цига гӀур ма вац, цара чу а вуьтур вац. Цига хӀума ала ваьхьар а вац цара. ХӀетте, цига гӀур вац цара. Нохчий чохь дӀадаха. Ветеран, хӀара хӀокхеран пророко лелийна йолу педофили цхьа тӀаккха дуй, и мегаш дац бохуш. Иза а дийца тӀаккха тхуна хьо борш хетар ма ву хьо, стаг хетар ву хьо. Ахь и лечкъа а деш дуй, алейсалат, вассалат бохуш дуй, хьо цхьа бичевский хӀума дуьйцуш хилча дуй, хьо стаг ма ца хуьлу хьо. Хьо нагахь санна стаг хилла валахь, нийсо, долу ма нийса ду бохуш хьо дийца валахь, иза а дийцахь, хьайн элчо лелийна йолу педофили йийца, цуьнан асхьабаш лелийна йолу хӀара варварский, ерриге пайда боцу хӀума дийца, тӀелеташ, нах байар, нах хьийзабар, жимий нах хьалоьцуш, бохкар, и долу хӀума дийца, и нийса дац боху, хьо мурдах, хьо бича хьо ма яра йо. Хьо нохчийн хӀума дийца гӀерташ ву, хьо нохчех хьаяьлла мурдах ю хьо. Ца хаьа нохчийн, эцу тӀедогӀу тахана хӀинца суьйлех хьаяьлла цхьа суьйлий хир ю хьо аьлча, нийса хир вац. Амма цхьа Нохчийчуьра хьаяьлла цхьа мурдах хир ю и. Семья не бывает без урода, олу-кх, иза а ду бакъ. Ши ваша, цхьа ваша ца хуьлу, тера ваша. Цхьа иштта цхьа мурдах йолу-кх дуй. Ӏарбойн чоьш охьа а хьийзий, церан коч тӀе а йохий дуй. ГӀазкхал чӀогӀа гӀазкхий хила гӀерташ. ХӀун дийр ду вай? ТӀаккха царна дӀахаийта дезаш ду-кх там бича юй. ТӀехула тӀе хир бу хьуна АллахӀ Делан дуьхьа бохуш дуй, ширк а деш дуй, АллахӀ вуьйцу хӀокхара, тӀаккха нохчийн Делий вуьйцу хӀокхара дуй, и ширк а деш, АллахӀ Делан дуьхьа бохуш. Хьо мурдах тахьай АллахӀ аьлла, Ӏад тӀе тӀаккха юха Дела а бохуш дуй, тӀе а ца деш, ширк а ца деш. ТӀаккха хьо АллахӀ цхьаьна Дела, и АллахӀ аьлча, хӀун аьлча дац. Цхьа окур долуш хӀума ду моьттуш вац со цига. Шайн балаболе деш бу-кх уьш. Ну, хотя бы Дела ца аьлла, ца бахара, иза а дара шайн АллахӀ бохуш, АллахӀ бохуш, дуй уже. ТӀаккха уже нормально хир дара церан. Цхьа АллахӀ олу хӀокхара, Ал-Манат, Ал-Узу, Ал-Бузу бохуш дуй, кхо йоӀ йолуш цхьа АллахӀ ву хӀокхара, тӀаккха цунна тӀе а тохий дуй, Дела алий, Дела а олу хӀокхара дуй. Шуна ахь ца хета там это языческий Дела дуй там это АллахӀ. Царна цунна юкъа тоха. ТӀулган Ӏибадат деш делахь, шайн тӀулган Ӏибадат деш, шайн АллахӀ вуьйцуш, Дела юкъа а ца етташ. Тхох язычникаш ду бай ах, тхо солнцепоклонникаш ма ду, тхан Дела ву. Так. Дела, ну, солнцено цхьа йовхо а ло, цхьа хӀума там, от него там это, жизнь процветает. А тӀулгех, от камня чё процветает? То есть тӀулган угниш. Лучше бы вы на солнце смотрели, там, солнце поклонялись, было бы там более благородное. Цхьа ойла йоцуш, бовдайца цхьа тӀулган юкъа тӀулгаш детташ, тӀулган тӀе тӀулгаш детташ, тӀулган обнаш йохуш, хӀун лелош я мукъане? ТӀаккха Дела хьехаво аша эцу юкъе. Камнепоклонники. Иштта ю-кх шу идеология. Идеология музаммама. Ма аллара, Афганистане и бачий базий дӀаяккха хӀунда ца боьлху те уьш? Цига бахана дика хӀума дац-кх. Цхьаъ шиъ вахча муккхе дац цигахь, хӀора меттехь ма байш. Цхьаъ вахча метте, цхьа районехь воллур ву иза. Эзаршкахь дӀабаха бе цигахь, дуккха провинцеш ю. Цига дӀа а бахана, и дӀаяккха езар-кх цара, дика хӀума ма дац и. Ветеран цигахь дуй, цара Ӏашкал а тоьхна юхабахкор бу, юхахьажор бу. Ӏашкал кхетачохь ца лаьа царна. ХӀокхарна хӀун лаьа, кафирский пачхьалкхе охьа а хиъна, демократический харцаш царна дуй. И Кафирский дуй, тӀема кӀелахь дуй, эц тӀема кӀелара хьа а хьоьжуш, юбки чуьра аьлча, бегӀар дукха юбки чуьра ара а хьоьжуш, шайна луург дуьйцуш дуй, Ӏа. Яа хӀокхарна дуй, хӀунда аьлча до дехьа йолу цхьа. ХӀоккхул ах дуьне ду, дуьхьал даьлла нохчийн къоман, Россия бохуш, доккха дуьне ду. ТӀаккха эцарна тӀе а хӀоьттина, Россин дуьхьал хӀума бохуш бац, Россия ала буьхьар бац хӀорш. ТӀаккха до нохчийн гӀиллакх-гӀуллакх дуй цхьа, эцу хӀуманна тӀекхийта атта ма дуй хӀо наха йоцу хӀуманаш. ХӀунда аьлча динарг хӀара дац и, стаг дӀаволлар тезет иштта дац и, хьош тахана вахар иштта ког билла безаш бай, чуьра араволчу хенахь хӀара ког билла безаш бай бохуш, и борш доцу ма дийза, охьахий Ӏаш ю хӀара муддаг ю я. Цигахь хӀун ду, хьажал, дуккха къаьмнаш ду, бусулба дуккханаш, Ӏарбой хилла, бусулба хилла, но цара шайн гӀиллакхаш дӀа ца доху. Ца доху цара дӀа. Нохчий бу шайн гӀиллакхаш дӀа ца даха гӀерташ къахьоьгуш. ХӀара дӀадаьхкаш бу, дӀадаха гӀерташ берш бу, шайца уже доцуш берш бу. ТӀаккха хӀокху наха хӀун до? Нохчийн юкъехь долу гӀиллакхаш дӀадаха гӀерташ, нохчийн юкъехь къахьоьгуш бу уьш. Шаьш нохчий бу бохуш, цхьаммо нохчий вац ца олу. ХӀокхеран хьалаьцнарг хӀун ду? Именно Нохчийчохь нохчийн гӀиллакхаш дӀадаха гӀерташ. Ну, нохчий дӀадехи шоьхь тарделла, шоьхь тарделла нохчий. Вукхара шайн нохчийн гӀиллакхел мелла ледара долу гӀиллакхаш дуй, осал долу гӀиллакхаш. Кхин къаьмнаш дӀалеладо-кх. ДӀалелош бу-кх мел бу бусулба нах шайн местный гӀиллакхаш дуй, вай нохчийн гӀиллакхел осал, Афганистан, бачи-базир лелайо, мел йо меттиг лелайо, только ахь, хьуна ахь цхьа дика хӀума дина моьтту-кх нохчий буй, царна юкъехь нохчийн гӀиллакхаш дӀадаьхна ахь, хӀинца хьо бусулба стаг ву, ялсаманехь АллахӀна дукха везар ван хьо паргӀат волу-кх. Ахь динарг хӀун хуьлу? Нохчийн къоман гӀиллакхаш дӀадаьхна хуьлу-кх ахь. Кхин дина хӀума дац, но Афганистане вон ахь цернаш дӀадохур дац, хӀунда аьлча цара мире тоьхна юхавойтур ву. Я кхечу Мавритане вон, хьо веанера аьлла, цара цхьа а гӀиллакх доккхур дац шайн местанаш. Шайн 9 шо кхаьчча йоӀ ма, ну, ахь Нохчийчохь цаьрга дӀа ца даккхуьйтуш, хӀунда аьлча цара 8 шо кхаьччиг, 9 шо кхаьччиг ялор ю, ахь дӀадаккхал аьлла товш дац аларх цара доккхур ду. Ахь цхьа хӀума ду, Нохчийчохь даржам дийр ду, ахь жима бер дар ду, лулахо чу ваха мегаш доцуш мел ду. Вот и Нохчийчохь, и нохчийн гӀиллакхаш дӀадахка къахьоьгуш бу уьш. Аша цкъа дуьхьал хӀун дей, Нохчийчу Ӏаддайта, и нохчийн гӀиллакхаш дика ду. Тхо реза. И долу кхечархьа вай, и церан осал долу гӀиллакхаш дӀадаха хьовсийша, тхан диканаш даха ца яц. Шу ца хьан гӀура а яц, хӀумма а яц. Эццал ямарт дуй къоман, ямарт нах бу-кх уьш. ХӀара цхьа нохчийн къам доцург дуккха къаьмнаш ма ду, церан ма ду гӀиллакхаш. Именно хӀун шу, нохчийн гӀиллакхаш дӀадаха гӀерташ арадевлла ду шу, и ю шун задача. Ю дера, шун задача и ю. ХӀунда аьлча гӀиллакх-гӀуллакх дӀадаьлча нохчийн къам дӀадолу, цара шайн маьршо цхьа а ма шайн дайша хӀун лелийна а хуур дац цара. Дайша шайн гӀиллакхаш даьхна, аша и дӀадаьхча вай дайша хӀун лелийна а ца хууш, дуьсур ду вай, церан орам дӀакховдар бу вай. Вайна тӀе кхаьчча, шу нах юкъехь яьржаш дуй, шу яьссамаш яьржаш дуй, аккха. И дайшца хилла болу орам буй хьан истори дӀахеда, вай истори мел ю хадош ю вай. ТӀаккха хӀара махка уже вай бац, цундела тӀехойшар гӀазкхий бу, кхиниг бу, Ӏарбой бу, бац иштта. Къахьоьгуш бу-кх уьш нах. Уьш цхьа ялсамане, цхьа киншкан тӀехь цхьа ялсамане яздинера гурешца аьлла, вот и шайн болх беш бу-кх уьш. Вроде цхьа Аллахе лай ца висина хӀокху чохь ма хатта, хӀун дан, мича дахана шу, хьан дист хила довла. Ва сам дол ба, туха а лой. Ош да, тан вот безис. Тойзан, переусердствовать мацун вай, о, да. Да, весна вас. Та чӀогӀа гӀупривиш кёхе, та децолелч, гӀовша къийса лож. Бохкар вон, да совчи. Барт бин сан бег да совч, айр бо он, бис да совч. Сагоин барин балин сан. Я, цхьа да вис ца хул. Цхьа да. Къовсам дуьйцуш, мерза хир ду, эффект хир ю. Собар де, собар де, Макс хьавогӀур ву шуна. Вистхир ву шуна. ТӀаккха ца тийча, амма даца. Максим сатех вацар, шун бакъдерг деза. Но «Родня» бохуш, яри тешмер цунна цхьа кино, Бортник волуш. Маруся, щас я микстуру выпью. Я совсем хвораю. Щас микстуру выпью, олуш чу гӀой. Даже белта ягу ар волар кхи. Макс нисвелла суна иш чохь. Самоне вара. Сан тол аьлла цхьа, и стихотворени дешнаш нисдеш, иза школе Ӏамийна йолчул тӀаьхьа кхин еш яцара ас. Эцу даг боккху суна. Цхьа, ком чувство долга не остыло, тому не должно спать бохуш дуй. Вар долуш волу стаг вижина Ӏилла йиш йолуш вац. Еш и дакъа лаьцна. Массара. И цхьа чӀогӀа стихотворени, просто и дешнаш бен даг ца доккхий, иштта цумаш перечислять деш, и хьенера йисъелла суна и стихотворени. ЧӀогӀа цхьа маьӀна долуш, таханлера нохчи ву бохуш волу стаг вуй, цунна юкъе. Именно нохчи ву бохуш волу стаг, шен Нохчийчохь хӀуманна сагатта. А бусулба нахана-м сагатта дуккха хӀумаш дара. Уьш шайн кегий бераш далош, вовшийн ши ваша волчу чу ца боьлхуш, лела йиш йолуш бу уьш. Ден вешин йоӀ елха, чу ваха йиш йоцуш дуй, ва чу вахча, ледарло ялахь аьлла. Уьш сагатта, царна мегаш ду, уьш цара сагатта оьшуш дац. А нохчашна сагатта хӀумаш ду вай, нохчи валахь. А церан дуккха хӀумаш ду, царна хьеха, эца Ӏарбаш хьоьхур ду. Муха лела деза. А нохчашна нохчаш хьоьхур ду. Вай сагатта, вай хӀумаш сагатта ду вай. Дидонаш стаг йогӀу суна тховра йина йолу. Иза хийла хуьлу иштта хьайн гергара нах гуллой, цхьаьний охьаховший, ши чой бу, мах чой бу, хьан йиша а ю. ТӀаккха иштта хаза охьаховшина шайн цхьа альбом ялахь, хӀун ялахь, я рассыпной далахь, цхьа коробки чуьра хьаэцна сурташ хуьйшуш ду шу. Вовшийн дӀакховдадо, схьакховдадо, хӀара хьенех вара, минех вара, хьале хӀара дага ву, хьажийта ас соьга, хьан муха хьакховдадо. Айса бетехь ламаз карахь долуш ма хуьлий нах. ТӀаккха и куьг хьакхадаларна кхоьру шичега сурт кховдочу хенахь, цунна пӀелг хьакхабаларна кхоьру йишега кховдочу хенахь ца кхоьру. Хетий шу, и херо и цӀеттехь дуьйна дӀайоллуш ю иза дуй. Ламаз карадер ду хьан хьайн шичийн пӀелгах пӀелг хьакхадевлча бохуш дуй. Иза тӀаккха, иза меттехь хьуна и херо, и да, цхьа гергара йоций дӀахоуьйту сигналаш ю хьуна, я дуьхьал, и хьан гергара, если что, я луьйш шу хьайн бохуш. И ца дийца, хетий, Чу ван кхо? Аккха, хьайн деваш ву, чу ван, чу ван. Аккха, хьан девешин кӀант ву, чу волуш. Аккха, яа чекхволуш, цунах бӀаьрг бетта волавелла-кх хьайн девешин йоӀ, аьлла. БӀаьрг бетта волавелла-кх. Уже представь, хьо уже ледара стаг ву хьуна, но цигахь мегаш ду-кх бӀаьрг тоьхна, уже яло планаш хӀитто мегаш ду-кх бусулба. Представь, и хӀумаш дагадеана, аккха ойла йохьа, делахь кхин цхьаъ ма яра йойш, е хӀокхунна тӀе хьаьвсича, е цхьа кхечунна хьаьвсича, тоже начинаешь. Нохчи ву-кх хьо. Эццахь хьан нохчалла дӀайолу хьо и хӀумаш. Хьо бусулба дино дуьйцург тӀе и ойланаш, хӀара хьо уже цуьнга бӀаьрг бетта волавелла, всё, дӀайолу, нохчалла дӀайолу. ТӀаккха цхьа ваша, тунда важа, марда бохучу нохчий юкъахь хилла хӀумаш дац, дӀадоьлу и нохчий. ХӀунда йолу хӀара гезаре ю, шу яржан де. ХӀара яржош ма е, хӀара нохчий ма ма дац. О, цхьа пришлый хӀума ма дуй, вай хӀума ма дац. Вайниг гӀиллакхаш дита а дитина, церан хӀумаш дика ду аьлла, цхьанхьа яздина дара аьлла, вай тӀелеца долу, тӀаккха нохчий долчуьра дӀа ма долу вай. Хьо, хьайн девешин бӀаьрг бетта волавелча, цхьацца уже представлять волавелча, дӀадолу и. ХӀара ма ю, хӀара аьлла дуй. Нохчо иштта дӀайолу-кх, яхь юкъара дӀаяьлча. Магомед аьлла-кх ша, яхь дӀадаккха ваийтина ваьлла. Дера, цо-м даьккхина, яхь массарна юкъера дӀаяьккхина, цо-м, цунна маре вахча яхь ца хет, зуда аьлча бераш долуш йоккха зудчун. Цунна яхь дац. Цунна яхь долуш суна-м ца хаьа. Цунна вешиниг ялийча, девешин ялийча, марехь йолу мила вен-вийна ялийча, жима бер цунна яхь долуш хӀума дац цунна, вообще дац цунна яхь. ДӀадаккха ваийтина-кх и. А яхь дӀадаьлча хӀун хуьлу? Вай нохчийн къам къам хир ду вай, яхь дӀаяьлла вайн юкъе. Вай уггар ледара нах хир ду-кх массарна юкъехь. Аккха нохчий ду бохуш лелар ду вай. Дера дац. Уже нохчийн къам да ма дац цо кхаьрга ладоьгӀча, бусулба нах ма бу. ХӀорш цхьа 30 чохь хӀара гезаре яьккхинера аьлла, нохчийн къам дӀадала дезаш ду те? ХӀорш мила ю, хӀун ю ца хууш, цхьа хӀумаш чу яьккхинера аьлла, цхьа 30 чохь вайн чу яьккхинера аьлла, Баговдин аьлла, яра цхьа хӀумаш яржинера аьлла. Соситинский аьлла, нохчийн къам дӀадала дезаш ду, кхара хьехам бинера аьлла. Дера дац. ХӀара дерриг ветеран, хӀара Ӏарбох, хӀара динех мел хьакъ долу хӀума дӀа дуьста волуш дуй. Нохчийн хӀуманна хьалха дерриг адамалла доцуш, борша доцуш хӀума ду хӀара. ГӀиллакхаш ма те, блядь. ГӀиллакхаш, гӀуллакхаш цхьа а яц. ДӀаяьллашнера хӀума яра йо. Бича. Мила вара йохчо? Мила вара петушок? Нан сан кхислуш кучо. ББ, хьо вуй иза? Вистхилийта, вистхилийта. Пайхамар хилла хьан иштта дуй, жин берашна тӀекхийдан дуй, хьо санна дуй. Шуьгахь цхьа иштта гӀиллакх-гӀуллакх маца хилла. Жим вистхилийта, хӀунда аьлча цуьнан бепиг кусок дуй, балха ву аккха. ДӀахилийта, дӀахилийта, тӀаккха бича. Дена, нана ца ди. Пенсия луш, а ши куча больше, блядь. Социалка. Безал кхаба дезаш ю. Зарплата. Нихуя блядь. Хьан пайхамаро дини и, хьан пайхамаро дини и, ялсо кхаьчна бер далийна. Лички связи яла, о, бер шала, бля. Да, яла, дела. Блядь, шакал. Тесла хьакхо и хил хан ден. Ха, дик ду, шишан тӀе хьалаьттан дуккха йо. Бакъдерг десла. Чик. ХӀун ду шишан тӀе Ӏаш, хӀун ду гӀуллакхаш? Пятый точка. Сам ца гатдо ахь? ДӀа а ваьккхеш, ас ца ваьккхича, со Ӏа дитталуш. Оьзда хаза бусалба мотт бара со буьйцург, барий, иза. Бара. Оьзда мотт бара хьуна де. И шен мотт вай нохчийн маттахь ца буьйцу, шен маттахь бийца, кхин а дика хир дара ламан. Вай кхетар дацара, ва? Дацара. Кхечу хилча чӀогӀа хала Ӏалаш вай. А чу, лички вале, а хаза ло суна. Алла, хула тӀе, на, хил. ШайтӀа дахле. ШайтӀа дахле. И нах йоцуш, хабарш дуьйцу, чу бой. Личка вале, хӀара ден, важа ден. Да гӀазкхаша леладора и хӀумаш, ца хаа леладора, уьш. ГӀазкхи тӀаьхье яра, ям. Со кхетар лехаг, я понял. Обычно кегий бераш хьовса дора цӀа. ХӀинца вайшимма ген-генний ваьлла. Ма тохало буйнаш беттар бу вайшимма цхьаъ вахьа вожалц олий дуй. Цхьаверг кхетар, цхьаверг ца кхетар. Иза дукха лички чу ваьлла, лички чохь кхера ваха гӀерташ дуй. Иштта бу кхара нах бац. ХӀинца хьо со кхеричахьана, хӀорш нохчий хуьлуш ша, хӀорш чӀогӀа гӀиллакх дош, нохчийн хӀуманна бала а бош хӀорш хилла. ХӀокхара дӀанисдеш ду-кх нохчийн хӀума ду хӀинца, хӀокхара карадахча гуш ма дай вайн, хӀокхара Нохчийчохь хӀун дийр ду, нохчийн къоман хӀун хир ду, хӀокхара карадахча. Кхара лелор ду, хӀокхара багахь долу гӀиллакх, мел дерг гуш ма дай вайн. Цхьа а нохчийн хӀума кхера да ма дац, хӀокхара мел болу ницкъ а нохчашна дуьхьал берзийна бу кхера, нохчашна дуьхьал берзийна бу кхера, мел болу ницкъ буй. Нохчашна пайденна хила безаш болу ницкъ кхара нохчашна дуьхьал берзийна. Вайна и гина-кх вайна. И первый тӀом балий, нохчийн къам маьрша ца дахийта арабевлла нах гӀазкхаша бохка а белла. Юха нохчийн къам маьршо яьккхича, вай хӀинца хӀун дийр ду? ГӀазкхаша хӀокху агӀор болх бийр бу вай хӀокху нохчийн къоман дуьхьа. И ду Ӏарбойн союзникаш буй. Цаьргахула шинне а агӀор, вай хӀокху нохчийн къоме, цхьа вай агӀор хоьттича, хӀокхара дин дуьхьал бевлла хӀума а хуьлу. Цхьа дуьненна хьалха вай харц хуьлуш хуьлу, но вай кхана изнутри шайн нохчашка хӀаллакьхуьйтур ю хӀара Нохчийчоь олий, о, хӀара бусалба дин ду вайн союзник олий. Шайн агӀор гӀазкхаша болх бо, и динца нохчийн къомана болх бо, Эца нохчаша шира-кхаа шаре ца ялийти-кх эца нохчийн пачхьалкх. Ца кхоллийтира-кх церан. Масха доккхуш ца валийти, хӀара дори, тхайн луъург дори. Шайн луъург деш, и пачхьалкх ца кхоллийта, шайн луъург дора-кх аша. Цундела и гӀазкхаш шу общий интерес шу эца нохчийн къоман тӀехь хьоьгуш долу къа. Тахана иза дукха гуш ду-кх. Шайн карадеача эца нохчийн къоман тӀехь дийр дерг гуш ду-кх вайна. Тхуна, тхо эца Ӏедалехь хилча, нохчийн пачхьалкхе дийр дерг, къоман дийр дерг аша тхо гайта ца дитий, дика-дика дан гӀертар долу. ДӀавала боху, кхуьй ца боху, дӀавала хьайн, кхуьй ца боху, блядь. Ахь байар, хьа, мигар ду, ахь байахь дела, хьа, ахь байахь. Ахь дийца дела, дийца дуй ахь, дийца. Ветеран ду. Дийца. ЦӀарматха буцин мотт. Цо хьоьга эр дерг и бен эр дац цунна. Ош личкаш чу йолуш, угрожать мастера, чтоб как будто это первый тут дичь, блин. Боьха хӀумаш ца дуьйцуш, бусулба муха ву, дов ма ца хилла, Ӏовалвелла хир ву кхин стаг. Иштта бан хӀума чекхдолуш ца хилча. Ткъа кхета гӀорталаш, надо войти в положение бохуш, цхьана сахьтехь со хьийзийра со тахана чохь. Иштта стагах кхета гӀортийша, кхин вуйгӀат иза. Ах, шайн балахь бу, эр болх бу. Цара хаьржина и болх буй, Магомедович беза а безаш, бел бу. Ца беза аьлча, со ца теша, беза а безаш, беш бу. Безаш ца хилча, оьзда боцу мотт буьйцур бац. Кхин болх лохур бу, безаш ца хилча, белхаш. Цундела ледара болх ца бан, нах школехь шен бере деша а доьшуьйтий, цхьа специальность йоккхуьйтий, хьанал нах лорур болуш нана юкъехь ойхьаза лела, Нохчийчуьра араваьлчий, и болх балур болуш, кхечанхьа и болх дӀа а боьдуш, хӀокхеран болх Нохчийчуьра араваьлча, хӀокхеран нохчаш дийр болх, хьан Нохчийчуьра араваьлча, хӀокхеран болх дӀагӀур бу бахьана, да именно и болх бу кхара хаьржина. А нах шен деша специальность Америке кхаьччи балуш болх харж, кхериг харж. А кхеран болх именно нохчаш дуьхьал болх бу, и кхечанхьа ца лела нохчаш дуьхьал бен. И зарплата цунна луш ду. ТӀера дан ма холчохь вахана оцу. Землянин, приземляйся. Не твой вечер сегодня. Не твой уровень, вернее, его, да. Землянин, то. Животное ты, а не землянин.